Got it. Primero got it. Mester ta live, rumannan mester ku mira i skucha. Ruman? Hallo? Ruman Sotis? Ta tende mi? Keda live. No pasa un tema. Ami si ta tende bo, Shisa, pero mi ta kere tin hopi geluid den background, ta tende nos. Ok, pasobra mi ta tin poko ruman awor riba un riba Zoom. Nan kuater, anto dor ku un ruman a puntra mi, mi di si kina mi bai wak, mi ta ta riba mi tablet kaba, anto mi bai wak riba mi telefon, ma drenta tin un link, e prome link ku a wòrdu manda den e gruponan no ta klòp. Na mi wak, e prome link ta kaba ku e sifra 7568. Anto ora mi bai wak despues tin un hende manda un di dos link, mi sa ku ta abo, ta bo ta ta bo ta Joel? Sí, sí, ami, sí. Sí, anto e ora sí esun ku ta kaba ku 9161, esei sí, esei sí ora bo primi riba dje bo ta drenta den sa kaminda mi ta mira sotis nan ta Sí, bezig. pastor ruman Glenda Sí. bisa awoy, ta p'esei mi di laga mi mande The otro. most Tuma striking mand'é segun mi tambe den zona trompet esun di Rumannan, un 91. felis tardi. Sí, mi Title ta spera of ku tin this un par. session, Ok. Sí. Ki Are nan we ta mira, ready nan ta for kap'é. Ta mira, a spera un new Juist, world juist. order? Chao, chao. Ok. Sí. And it's not about the US versus China. It's about what underpins a world order is always the financial system. I, I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in 71. And so I was brought up with a kind of inside view of how very important the financial structure is to absolutely everything else. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, Title of this session, Are we ready for a new world order? And it's not about the US versus China. It's about what underpins a world order is always the financial system. I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in Un felis 71. And tardi so na kada un di nos rumannan. Nos ta bai kuminsá ku nos tema awe tardi. Laga nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos bon Dios i Tata Celestial, nos ta alabá bo nòmber i nos ta gradisí bo pa bo presensia den e sabat aki. Danki ku bo a hiba nos te akinan i laga bo santu presensia por sigui kompañá nos durante e presentashon. Den nòmber di Hesus. Amèn. Gloria na Dios. Rumannan, un biaha mas nos kier a pidi, manera siman pasá, ku nos por ta ketu, ku nos por skucha e entrada di e tema, ku ta e introdukshon aki, anto despues di esei nos ta bai riba nos PowerPoint. Esei nos ta bai hasi awe tardi. Dikon? Pasobra mi rumannan, kòrda nota bosnan preguntanan, esei ta by the way. Nos rumannan riba Zoom tambe, nos ta hopi kontentu ku bosnan t'ei. Nos ke pa bosnan tambe share. di manera ku mas personanan, rumannan i bishitanan por skucha e tema di awe tardi, pasobra e ta bai ta hopi importante pa e desishonnan ku nos ta bai tuma den fin di tempu aki. Sí, mi rumannan. E kos ta asina aki. Nos ta bai studia, nos ta bai studia e órden di e mundu kompará ku e órden di Kristu Hesus. Un pregunta ta bai. Title of this session, Are we ready for Rumana, atende e a pregunta new ku e señora a world hasi. order? Sherwin, And it's yama not ku about the US versus China. It's Ah, si, e speaker. Juist. Oké. Sí. Anto ora nos ta bai skucha un pregunta hopi importante. Skucha e pregunta aki. Ja, bo, bo volume ta on? Title of this session, Are we ready for Nos a tene new pregunta? world order? Nos ta kla pa un nueva orden mundial? Tantu esnan riba Zoom komo esnan sintá aki den. Nos ta kla p'e? No completamente. Ok. Bon. E ora nos ta ban studia e tema aki. Pa nos ban kompará awe tardi e órden ku e señora aki ta pidi nos pa nos ta kla p'e, anto ku e órden di Dios. E tema awe tardi ta intitulá Dikon Keda Jerusalèm i no un pia den Roma i un pia den Jerusalèm? Awor mi no sa ku rumannan a paga tinu riba mi awe tardi. Zoomersnan, mi ta kita un ratu pa mi hasi un demostrashon aki. E tema ta Dikon keda Jerusalèm i no un pia den Roma, un pia den Jerusalèm? Nos no ta komprendé nada, no? Nos no ta komprendé nèt nèt nada. Pasobra ami antes mi tabata gusta masha hopi mes hasi programa di Sabbat School. Anto e kos a keda den mi, e superintendent. Ok, nos ta bai studia e tema. Grato nos ta bai fluister nos ta sa. E órden di Spiritu Santu. Den San Juan 4, 23, mi ke pa un persona yuda mi pa nos por haña e tèkst aki. San Juan 4, versíkulo 23. San Juan 4, versíkulo 23. Kiko e ta bisa? Sí, baha e mic un tiki den e Zoom, por favor. Sí. Nos tiene? Eh, ken ta lesa pa mi? Debe ser un lesador ku ta lesa duro. Duidelijk. Kiko di, hermana? Bon, ban kuné. Ban kuné, hermana. Ma e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i den bèrdat, pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Ok. Por fabor, sera e micnan den e Zoom, pasobra nos ta tende aki banda kiko ta wòrdu papiá. Por fabor, sera e micnan den e Zoom. E tèks ta bisa nos, Ma e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradornan berdadero, ke men e adoradornan di gaña gaña, kasi sigur. Fei ora tin adoradornan berdadero, tin un tipo di adorador mas. Kua eseinan ta? Esnan falsu. Tin adoradornan falsu, rumannan. Pero esnan berdadero lo adorá, lo buig, lo sirbi, lo bai abou, lo someté, lo duna gloria na ken? Na e, na e Tata. I nan lo ta den spiritu i bèrdat. Pasobra te hendenan asina aki e Tata ta buska pa ador'é. Awe tardi lo ta bon ku nos por ta e tipo di adoradornan aki ku e Tata ta buska pa ador'é. Pasobra Dios ta buskando hende pa ador'é den e tempu aki. Awor wak, rumannan, Hesus ta puntra e señora samaritana aki di San Juan kuater, Bai buska bo kasá, bo bini kuné. E señora no ke papia di su kondishon moral ni spiritual. E ta boltu e kòmbersashon. Mi sa ku aba yega e eksperenshá e kosi. Bo ta papia ku hende un kos di otro banda, e ta kue benta bo te banda bo. Ora hende hasi kue bo mester sa ken ke papia over dje kosi. Ok, por favor, um, sera e mic nan. Bo ta tresele bek na e punto di e conversacion. Ruman Steven su mic ta abrí den e Zoom. Ok, el a sere awor sinte kere tasa. Sí, pero Hesus ke trese bek na e punto ku Hesus ker a yega kuné. Anto, el a bisa Hesus asina aki pa kita Hesus for di skel. Um, um, e hudiunan ta papia di adorá na Jerusalèm, anto samaritanonan ta papia di adorá na Samaria, na seru di Gerizim. Hesus di kuné wanta. Anto einan Hesus a kontest'é e pregunta aki. E kontesta aki, Rumannan, awe kuantu di nos a bai misa awe meinta? Ok, unu, dos, tres, kuater hende a bai misa, a bai servisio. Kuater hende a bai servisio. Ok, sinku hende a bai servisio. Kolá tin su problema, e ta desviá e kòmbersashon, bo tin ku lag'é ketu un ratu. Ampe no kai. Ok, bon. Ke men di, nos mester sa un kos awe. Ta malu pa bai misa? No, no ta malu pa bai misa. Pero e problema ta, ora misa ta bira e medio ku abo ta kere ku ta bai salba bo. Pasobra mi ta bai misa sabat, pa esei mi ta salba. Pasobra mi ta un adventista, p'esei mi ta salba. Pasobra mi ta kome di tal manera, p'esei mi ta salba. Pasobra mi ta resa di tal manera, p'esei mi ta salba. Anto pasobra tin un problema awor aki ku algun hendenan ta prediká profesianan di fin di tempu i apliká nan bíblikamente, p'esei nos ta salba. Esnan ku no ta prediká esei no ta salba. Esei tampoko ta e punto, pasobra Hesus a bis'el tambe, E no ke bai den e tipo di kontroversianan ei. Hesus kere be un kaminda, ku mi ta bai splika rumannan awe meinta, ta na unda Hesus kere hib'é. Anto mi ke pa tur e rumannan ku ta gusta skucha profesia komprondé e asuntu aki hopi bon. Laga nos skucha, skucha. Akinan, ora ku Hesus a papia ku e señora aki na San Juan kuater bintitres, e spiritu di profesia den El deseado de todas las gentes página unu seis kuater, noté pa bo tine, a splika Hermana White a splika kiko Hesus kier a bisa e señora aki eksaktamente. Anto ta eksaktamente loke e Spiritu Santu ke papia na nos awe tardi. Skuch'é bon. E ta bisa asina akinan, Akinan Hesus ta deklará e mes un bèrdat ku Hesus a papia ku Nikodemo ora ku el a bis'é, Esun ku no nase di nobo no por mira e Reino di Dios. E hòmbernan no ta pone nan mes den komunion ku shelu, bishitando un seru, aki tambe ta un seru. Jammer, mi lo mi ta ke salba bo pasobra bo ta bin akinan, pero e por bai. Mi mes mester e salbashon den Kristu. Osea, e ta bisa kinan no se salbaran bisitando una montaña. Ok? Un montaña santu òf un tèmpel sagrado òf un iglesia. Religion no por limitá su mes na forma i seremonianan eksterno. Ni maske bo ta hudiu, ni maske bo ta islam, ni maske bo ta pentekostal, ni maske bo ta budista, ni maske bo ta spiritista, esei nan ya, problema serio, ni maske bo ta adventista. E kos aki no ta bai yuda bo, mi rumannan. Mi ke pa nos komprondé e tema aki hopi bon. Pasobra kiko e kosnan aki ta? Nan ta kosnan di pafó. Nan ta kosnan eksterno. E religion ku ta bini di Dios, ku otro palabra, e fe ku ta bini di Dios, e estilo di bida ku ta bini di Dios, ta e úniko ku por guia hende na Dios. E úniko manera pa nos por ta na pas ku Dios ta si Dios mes buska nos pa hasi pas ku nos. Nos ta komprondé pidi hopi bon? Pasobra tin un guera entre esnan ku ta prediká profesia anto ku esnan ku no ta prediká profesia. Anto Dios ta pone awe e kos nèt nèt. Ok? Anto e ta bisa bo, Dios ta buska hende pa nos por sirbié, sirbié debidamente, pues manera mester ta. Nos mester nase di awa i spiritu pa nos por ta na pas ku Dios. Esaki ta meskos ku lo bira bisa Nikodemo. Nicodemo bin bon maestro di, no, no, si bo no nace di nobo, bo no ta, pero mi sa Bijbel. No, si bo nace di nobo, bo no ta drenta, bo no ta tende tu, mi amigo. Anto te bisa, esaki, lo, si bo nace di nobo, esaki lo purifica bo corazón, que me bo sentidonan, y e lo renoba bo mente. Si bo nase di nobo. Dikon? Pasobra e spiritu santu ta bin biba den bo mente. Anto e ta bai duna nos un kapasidat pa konosé Dios i pa nos stima Dios. Rumannan ta komprondé ta te na unda Dios ke yega ku nos awe tardi? Anto e ta bisa, E ta e spiritu santu kiko e ta bai hasi? Tende bon kiko e Spiritu Santu ta bai hasi. E ta bai duna nos un obedensia boluntario. Hende tin mester kore ku bo òf kore bo tras pa bo bin aki riba. So bo tin deseo di skucha e palabra di bo Dios. Hende tin mester kore bo tras pa bo studia Beibel, pasobra bo tin deseo di konosé bo Dios. Bo hende tin mester kore bo tras pa hasi orashon. Hende tin mester kore bo tras pa bo kanta. Hende tin mester kore bo tras pa bo hasi trabou mishonero. Kla bo ta. Pasobra bo boluntat ta entregá den man di Dios. Bo ta un persona den kual e spiritu di Dios ta biba. Ok, mi rumannan? Anto e ta bisa, bo ta kla pa obedesé tur su rekerimentonan, tur su mandamentunan. Esaki ta e berdadero adorashon. E ta e fruta di e obra di spiritu santu. Pa medio di e spiritu santu, e orashon tambe lo ta sinsero. Bo sa ku hopi di nos ta resa orashonnan ku ta vèrshe, ku no ta orashon sinsero. Pasobra e spiritu santu no ta biba den nos, pasobra nos no a nase di nobo. Anto e ora bo ta bisa asina aki, Kiko mi tin ku hasi anto pa mi nase di nobo? Anto e profeta ta bis'é asina aki. E ta bisa, Semper ku un alma ta anhelá na Dios. Bo sa kiko ke men anhelá na Dios? Ora bo tin set di awa, no, ta set bo tin. E señora di e Samaria ta tin e eksperensia, el a bai pa saka awa mèrdia. E ta tin set. Pa kolmo e tin lei ke muhé na e banda pasobra tur ta yam'é muhé kaya. Pero e ta tin set. E lañ'é ta bai mèrdia ora niun no ta bai. Ora bo tin set no Renny, ta bebe bo ke bebe awa bai kol. Pa yega di sinti e set ei pa Dios? Dios a yega di hinka bo den un huki den bo bida ku bo a anhelá na Dios ku delaster un un rosea ku tin den bo kurpa? Rumannan, dia nos tin e eksperensia ei, Hesus ta kla pa duna nos su spiritu santu. I duna nos un nansementu di nobo pa nos por bira yu di Dios. Pasobra nos tur den nos nasementu ta kabes abou, pago di piká ta morto, pero e don di Dios ta bida eterna den Kristu Hesus. Ora bo anhelá, anhelá na Dios. Ok, mi rumannan, anto no pa kos, pero pa e goso di su presensia den bo. Ruman, einan nos tin ku yega. Anto e ta bisa bo asina aki, e hende ku ta deseá e kos ei, Dios lo revelá su mes na su alma. Anto ta e tipo di hendenan ki Dios ta buska, rumannan, e berdadero adoradornan. Ta e tipo di hendenan ki Dios ta buska i e ta spera pa risibí nan i hasi nan su yu hòmbernan i su yu muhénan. Mi no a haña un deskripshon mas bunita di e nifikashon di e tèks ei. Maña den spiritu di profesia. Wende ta yama mi na mala ora aki, pero mi tin ku sera. Mi tin ku sera. Sí. Ok, nos ta bai un tiki mas. Awor nos a bisa nos no ta kla pa e orden di e mundu aki, e nueva orden mundial. Awor nos ta ban e orden di Spiritu Santu. E orden di Spiritu Santu i su Obra. I su obra. E Spiritu Santu ta traha riba dos término. E ta traha ku e mundu i e ta traha ku e kristian. Den, bo por skibié for the record, den Joel dos binti ocho, e ta bisa bo ku e dia ta bai yega, den fin di tempu, ku Dios lo drama su spiritu riba tur karni. Anto tin hende ta kere ku ta tur hende ta salba. No ta tur hende ta salba. Depende kon abo reakshoná riba loke e Spiritu Santu ke hasi den bo mente i den bo kurason. Nos ta ban wak e dos 28. Tende mi rumannan, kon e Spiritu Santu ta traha ku mi ora mi ta den mundu? Kon e ta traha ku mi? Esaki ta e órden di shelu. E ta konvensé mi di piká. Ok? Um, ok. Laga nos lesa un ratu, promé nos sigui aya banda. Um, lesa San Juan 16, 7 te 11 pa mi. Anto pa nos definí di ki manera, di kon di e Spiritu Santu ta trake e mundu, anto e ta trake kristian tambe. Ban wak esun ei promé ku nos drenta den kon e Spiritu Santu ta konvensé. San Juan 16, 7 te 11. Ban kuné. San Juan 16, 7 te 11. Interesante women awe tardi. Ke ta bisa? Ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador lo no bin serka boso, Ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. I e ora ei, i e ora e bin, lo konbensé mundu di piká i di hustisia i di huisio. Ok. Keme e Spiritu Santu ta konvensé mundu di piká, di hustisia i di huisio. Warda un rato asina aki. Sí, e ke konvensé nos di piká, di hustisia i di huisio. Ok. Ok, ban ku mi un ratu na Juan 14, nos ta bin bek einan. Ban ku mi na Juan 14, 16 ku 17. Einan mi kier a yega promé ku nos bai ayabanda. Juan 14, 16 i 17. Kiko e ta bisa? E ta bisa, Lo mi pidi e Tata, i e lo duna boso un otro Konsolador, pa e keda serka boso pa semper. Ok, wak un ratu einan. Ke men ku otro palabra Hesus ta bisa nos akinan ku e ta duna nos un Konsolador. Wak, e Spiritu Santu ta bira un Konsolador ora bo risibié den bo kurason. Si bo tin un dolor, si bo tin un tristesa, bo ke sa algu, bo tin un inkietut, e Spiritu Santu ta bira un konsolador pa bo ora bo risibié. E ta Dios. E ta un agente divino. Kiko e Spiritu Santu ta? Agente divino. Un agente divino. E ta Dios. Hesus a bisa ku ora e bai, e ta mand'é. Ok? Pa e ta un konsolador. Sigui, hermano. No, ta nada. Puntra. E ta bisa, e ta manda un consolador pa nos. Ken ta nos? Tur hende? Ok. Sea bautisa no bautisa? Awo e pregunta ku hermana ta hasi, nos ta bai kontest'é djis aki ratu ora nos bai na konvensé di piká. Nos ta bai yega na dje. Importante i bon pregunta. Ban sigui un tiki mas, hermana Lisha. Esta e spiritu di bèrdat. Ey, wanta. Kiko e spiritu aki ta? Di bèrdat. E ta un spiritu di bèrdat. Ta p'esei Hesus a bisa e señora samaritana, Den spiritu i bèrdat. Ta un kos e ta, unu e ta. No buska e spiritu aki banda, bai buska e bèrdat na banda abou. Nan ta kana huntu. E spiritu santu ta kana huntu ku e bèrdat. Sigui mi, ruman. Kende e mundu no por risibí, pasobra e no ta mir'é ni konos'é, ma boso konos'é, pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. Ok, wak un ratu, hermano. Aha! Sí. Ke men di e mundu no por risibí e spiritu aki, mi ruman. Dikon e mundu no por risibié? E hende ku ta den mundu no por risibié. Dikon? Pasó e n ta mir'é. Bo sa kiko ta pasa ku hende? Nan ke mira kos. Nan no ke biba pa medio di fe. Nan ke mira kos. Anto ta p'esei Hesus a bisa e muhé samaritana den spiritu i bèrdat, pasobra Dios ta spiritu, bo no por mir'é. Su obranan den bo bida si bo ta mira e kambio ku e ta obra den bo bida. Pero hende ku no ta mira, por ehèmpel tin un rasa ku ta bisa bo mi Dios ta mi pòtmòni, paso e mi ta mir'é. Mi Dios ta mi kuminda, paso e mi ta kom'é. Mi Dios ta mi kas, pasobra ta tapa mi di solo ku awa. Pero nan no sa ku si nan no risibí e rosea di bida, nan no por disfrutá di nada di e kosnan ei. Ok, mi rumannan, ban un tiki mas? Sí, no, mi ta sigui un tiki mas. Kende e mundu no por risibí, pasobra e no a mir'é ni e no konos'é. Ma boso konos'é. Ok, e ta bisa boso konosé i e ta biba den boso i e lo, no, e lo biba serka boso i e lo ta den boso. Ke men ku otro palabra, komo kristiannan, nos tin un privilegio masha grandi mes, pasobra e Spiritu Santu ta rondó di nos. Anto e Spiritu Santu ta den nos. Hebreo dies diesinku ta bisa bo ke el a skibi su lei den nos kurason i den nos sintí, aki den, den nos lóbulos frontal. Anto ora bo kibra mi kabes bo no ta haña skibí dies mandamentu. Pero e punto ta Dios ta spiritu, e ke men ta su lei ku ta spiritual ta wòrdu remplasá pa su Spiritu Santu den mi kabes ora mi bisa sí Hesus mi ke risibí bo komo mi Salbador. Un milager ta pasa ruman, ta bin un nasementu di nobo. Mi tabata den pachanga, mi tabata den karnaval, mi tabata den odio, mi tabata den vengansa, ma mi puñeba mi mati'e, e ku ke el hasi ku mi? Pero diripiente Dios a hasi un kambio den mi bida. Awor mi ta bisa lag'é pa Dios, mi ta resa. Amen mi ruman? Anto e lo ta den nos. Esei ta e e konsuelo ku nos ta haña for di Kristu Hesus. Ok, lo mi no laga boso wèrfano, lo mi no laga boso sin tata, lo mi bin serka boso. Awor, tin un hende ta hasi un pregunta hopi fofel. Hudas. Nos ta kere ku einan Hudas a nase di nobo kaba? E Hudas no a nase di nobo. Anto Hesus a kabi splika e kos. Bosan tambe a kabi tende. Awor tende ki Hudas ta puntra. Um, no. Sorry, un ta Hudas Iskariot a puntr'é. Sorry. Hudas no Iskariot. A bis'é, Señor, dikon abo ta bai no bo dikon anto bo ta bai manifestá bo mes na nos i no na e mundu? Tin ora wenden ta komprondé un kos bon, ta bole puntra. Anto awor Hesus ta bai kontest'é na bintitres di San Juan dieskuater, e ta bis'é asin'aki, Si un hende ta stima mi, e lo warda mi palabra. Bo a mira e bèrdat ei? E bèrdat ta den e palabra. I mi Tata lo stim'é, i nos lo bin serka dje i i biba serka dje. Esun ku no stima mi no ta warda mi palabranan, i e palabra ku boso ta tende no ta di mi, ma e ta di e Tata ku a manda mi. Ke men ta p'esei Dios no por duna su spiritu santu na tur hende, pasobra e sabi ku no ta tur hende ta skucha su palabra. Bai a banda ke koi kensi, manera den tempu di Noe awe tambe. E sabi ku no ta tur hende ta stim'é, no ta tur hende tin e anhelo p'e. E ke si, pero e no ta traha kontra bo boluntat, pero e ta para na e porta di bo kurason, anto e ta e ta bati. Ok, rumannan? Awor, e ke duna su spiritu santu na esnan ku ke risibié si. Kon e ta traha ku e hendenan den mundu? Ban wak. E ta konvensé nan di piká, promé kos. San Juan dieseis nuebe. Tin un hende por kue pa mi? San Juan dieseis, versíkulo nuebe. Ke ta bisa? Di piká, pasobra nan no ta kere den mi. Aha. Ok. Ke men e Spiritu Santu ta konvensé hende di kiko? Di piká. Ki ora un hende ta hasi piká? Un hende ta hasi piká ora e no ta kere den Dios. Tin hende ta bisa nan no ta hasi nada malu, ke men nan no ta hasi piká. No ta bèrdat? Aki nan e Beibel ta splika den San Juan dieseis, shete, diesun ei, ku si bo no ta kere palabra di Dios, ta piká. Anto e piká ta bai bira visibel den Promé Juan tres, versíkulo kuater. Promé Juan tres, versíkulo kuater. Promé Juan tres, versíkulo kuater. Ok, bai e kaba hermana? Nos ta lese? Danki ruman Reni pa kòrda bo tèks. Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei, i piká ta kibramentu di lei. Ok, ke men ken ku ta praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei. Ke men piká ta kibramentu di lei, pero kon? Den su manera kon e ta pari e piká. Pero fe ora bo no ta kere, bo ta na estado di e piká. Bo ta un pekador kaba. Un pekador, ok, nos tur tin naturalesa pekaminoso. Pero bo a hasi piká for di e momento ku bo a keda sin kere. Anto pasobra bo no ta kere ku Dios por duna bo viktoria riba e piká, ta p'esei bo ta keda hasi piká, pasobra bo no ta kere ku Dios por libra bo fo'i dje piká. Sierto, si mi brother? Si, kon bo laga? Nos bai rapidamente si. Santiago Paso di Yosef ta bisa, Aha. Es ku sa di hasi bon, no a keda piká pe. Kamen ta malu so ta piká. Si bo sa ku bo hasi un bon, no a keda piká. Tambe ta piká. Hopi bon. Nos por pone esei aserka. Si bo sabi di hasi e bon, Anto bo no hasi e bon, tambe ta piká. Pasobra bo, bo a keda sin hasi loke bo ta tin ku hasi. Bo komprendé? Danki, brother. Danki Dios nos tin e baluartenan den kas awe tardi. Ok. E Spiritu Santu, den su órden, e ta konvensé nos tambe. Abli? Pueden apuntar algo? Sí. E Spiritu Santu ta konvensé nos di hustisia. San Juan 16, versíkulo 10. San Juan 16, versíkulo 10. Nos ta ban kuné? E ta bisa, Di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata, i boso no ta mira mi mas. Ok. Rumannan, kiko e romanonan tabata ke pa henter mundu kere? Nos ta kòrda e kos ei? Ku nan a hòrta e kadaver di Hesus. E kos ei, p'esei nan a seya su graf. Aha, no, no deska? Bo ta kòrd'é, bo a studi'é. Awor tende un kos aki. E ta bisa nos asina aki, di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata. Ke men ku otro palabra, boso no ta bai mira mi mas. Pero bosnan tin ku keda kere i konfia. Ku ami, Hesus, ta boso hustisia. Rumannan, ta Hesus ta nos hustisia. E órden di Spiritu Santu ta bisa nos ta Hesus ta nos pordon. Ta su sakrifisio na Kalvario a kumpra bida pa nos. Ta den su yaganan nos ta kurá. Ku no ta pa Kristu Hesus no tin salbashon. Ora nos aseptá e hustisia di Kristu, nos ta haña e Konsolador. Nos tin ku kere den Hesus promé. Anto no ku un keremente kon ke, ku un kerementu anheloso pa e bini, biba i drenta i transformá, hermana. So nos no ta kontentu ku nos mes. Òf no, mi ruman Mimi? Ok? Hesus ta nos hustisia. Ah, si bon ta bai misa, ta mm. Anto si bon ta kiko ta mm. Ok, tur e kosnan ei ta bon, pero Hesus ta mi hustisia. Niun hende no por kita Hesus for di mi si ami disidí tur dia humildemente ku mi ke ta ku mi Hesus. Ok? Anto esei ta pa e mundano, pa e sa ku Hesus ta su hustisia. Hopi biaha ke stoi kome porko, e ke bisti saya largu, ami me ta wou Pari ai nai, Dios a mustra mi no no asoti. Tabe pia nai. Tabe pia nai. Ha? E tiki tiki Dios ta tra ku nos. Pero Jesus ta mi hustisia. Danki Dios el a tene misericordia di mi den hopi kosnan ku mi tabata hasi robes, mi rumannan. Abo tambe ta e mesun kos? Bo por kompartí mi pensamentu? Ok. Anto, na di tres lugá, E ta bisa bo e Spiritu Santu ta konvensé bo tambe di huisio. Anto ami a pone tussen haakjes destrukshon. Bo ta bai sa pakiko. Lesa San Juan dieseis djesu. E ta bisa, I di huisio, pasobra e prens di e mundu aki a wòrdu husgá. Wanta, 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 ta ken ta e prens dje mundu? Satanas! Satanas no, diablo. Satanas! E kompai chikí. E kompai chikí. Tende, rumannan, e huisio ku ta na kaminda aki, no? Aki nan Hesus ta bisa bo, un no ta pa destrukshon di e almanan ku e ke haña p'e. Ta Satanas e ta bai destruí. Anto awor si abo, keme bo tin ku sa ku nos ta biba den un tempu ku nos ta mira kaba ku Hesus ta bai destruí Satanas. Satanas ta planeando pa destruí nos ku CBDC, climate change, bo sa tin ku paga belasting pa hala rosea, Sunday law. Anto e no sa ku Hesus ta bai destruí e. Bo a mira ku e wega ta hunga na nos fabor? Hermana, bo tin rason, pero min ke men, min ke men e diabel, pasobra e diabel sa mi ke men e hendenan ku ta trape. Pasobra nan ta trahando pa diabel pa destruí nos. Anto nan no sa ku Hesus ta bai destruí Satanas i si nan keda na banda di Satanas, nan tambe ta bai wòrdu destruí huntu ku Satanas. Nan pago ta morto. Eterno. Amen. Eterno. Ok, rumannan ta bon lantá awe tardi. Ok, asina Dios ta traha ku e hende ku ta den mundu. Asina Dios a traha ku mi, asina e Dios a traha ku bo tambe. Un poder inkreibel ta produsí e obra di nasementu. Si bo aseptá, tur shimori ku ta hecho, bo ta risibí su hustisia. Kon Dios ta traha ku nos ku ta kristiannan? Su órden, su obra, e órden di Spiritu Santu. E ta dota nos ku donnan pa trabou, pa trabou misionero. Les'é den Lukas 24, 49. Lukas 24, 49. 47. Um, Lucas 24, 49. Sí. Sí, Lucas 24. E ta bisa, I mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso. Ma boso mester keda den e stat Jerusalèm te ora boso wòrdu bistí ku poder for di ariba. Ok, nos ta bai drenta e tema. E ta bisa, Lukas 24, 49, e ta bisa asina aki. E ta bisa. Mira, mi ta bai manda e promesa di mi Tata riba boso. Ken e promesa ei ta? E Spiritu Santu, korekto. Nos ta ei ku mi? Ok, ma ku un kondishon. Tin un kondishon. Ki e kondishon ta? Keda den e stat Jerusalem. Mester keda den e stat Jerusalem. Te ora boso wòrdu bistí ku e poder di ariba. Rumannan, kiko ta ni, no, mi ta bisa bo ainda, wanta un rato nos ta yega na dje. Um, kuminsá puntra bo mes, dikon keda den Jerusalem? Dikon keda den Jerusalem pa bo risibí e, e, e yubia tardia, e poder di Spiritu Santu? So esaki ta e, ta e ta un, wak, nos a risibí e Spiritu Santu kaba aya riba, tòg? Ora nos a aseptá Hesus. Pero esaki ta dota nos ku donnan pa trabou misionero. E hende ku risibí, skucha mi bon awe tardi, e hende ku ku wòrdu dotá ku e Spiritu Santu aki pa trabou misionero e no por sinta ketu. Ya ta bai studia un koki, pasobra ke bai kompartí ku kende. Ya ta bai wak kita ku e por bai seka kende pa e bai papia kuné. Ya ta wak ku e por bai papia ke shoi ku ta malu pasobra e no ke pa nada pas'é, anto e no a duna e palabra. Ya ke bai parti su bukinan, e hende ei no ta sinta ketu, pasobra el a wòrdu dotá, el a wòrdu bistí ku e poder di Spiritu Santu pa e trabou Misionero. Anto e koi no ta solamente esnan ku ke ta misionero, tur tur yu Dios. Tur yu Dios, tur. Ok? Anto awor bo ta bai mira ku ta asina mes Hesus ke men. Hechosnan unu ocho. Hechosnan unu ocho. Ma boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta Mi testigonan na Jerusalèm i na henter Hudea i Samaria i te e partinan mas anhelá di mundu. Alehá. Reni, bo ta mira un kos ei? Ma boso lo risibí kiko? Poder. Poder di ken? Ora Spiritu Santu bin riba boso. Amèn. Ke men e Spiritu Santu ta baha ku kiko? Poder! Un poder ku ta bini di ariba. E poder ei no ta di bo. Ok? Anto e ta bisa, Boso lo ta mi testigonan. Bosnan lo tin testimonio pa duna. Na unda trobe? Na Jerusalem, na Judea, Samaria, i te na e parti mas alehana di mundu. Ok, bon, tremendo. Awor, rumannan, um, no, ainda mi por mustra bosnan, pero un ta nada. Nos mi ta bin dak na dje. Dikon kada bia ta menshoná Jerusalem? Ke men di eigenlijk Jerusalem ta kaminda nan ta. Kuminsá prediká einan. Awor aki nos ta tende bai prediká e otro hendenan. Pero Hesus a bisa nan, Kuminsá prediká den Jerusalem na bo mes kas. Kuminsá prediká einan. Awor, si nos prediká pa medio di e poder di Spiritu Santu awe tardi na Jerusalem, na nos aki ku tin e evangelio, ku a risibí e hustisia di Kristu, ku a risibí konvikshon di piká, ku sa ku tin huisio na kaminda, i si bosnan risibí e mensahe, nos tur huntu ta bai partié. Nos ta bai e ora Judea, Samaria i tur otro parti di Kòrsou. Nos ta bai banda abou, nos ta bai banda riba, nos ta bai tur kaminda, pasobra nos a skucha e mensahe, nos a keré. I ora nos ta bai hasi kiko? Bibé. Rumannan ta komprondé ku nos no por sigui bin skucha akinan mas nos so. Nos no por. Pasobra ku ta asina, anto e ora ei ta manera kos ku e nos no ta risibiendo e poder di Spiritu Santu. E trabou ta manera stanká, deska. Anto nos tin poko buki ei pa bai parti rumannan mèldu. Mèldu, invitá hende pa bini djasabra pa bin skucha. Pasobra ta pa e motibu ei nos ta risibí e dotamentu di Spiritu Santu aki. Oké? E di dos kos ku e Spiritu Santu ta hasi ku e kristian. E ta transformá nos bida dor di produsí fruta. Laga nos ban den Galationan 5, 22 i 23. Ma e fruta di spiritu ta amor. Eh. Ta. Danki, Reni. Ah, hermana, si bo a bo ta dal bai kuné pa mi? Aha. Fruta di espíritu, amor, goso, pas. Ok, wak un ratu. Ma e fruta di spiritu, ke men di e resultado di e presensia di Spiritu Santu den bo mente, ta amor, e ta pas. Awor bo por sa di awe te mañan ku otro mañan ku CBDC ta bin. Ke amor di Cristo no ta den bo kurason, den bo mente, bo no ta salba. Bo no ta prepará. Un ta sa e kos ku ta bin so ta salba bo. No, esei ta un medio ku Dios ta usa pa yuda bo kere. Anto pa bo por arepentí. Ah, pa bo por risibí pordon. Anto pa Ruman Señor Shoti, sigui despensa. transformá bo bida. Sí, mi ruman? Ta kua Galationan kuantu e ta? Nos ta na Galationan 5, 22 i 23. Ok, Danki. awor, si dushi, danki pa bo tei. Kòrda sigui share, mi rumannan. Amen. Ok, sigui, hermana. 23. Pasenshi, kariño, bondat. Pasenshi, kariño, bondat. Kiko mas? Fieldat. Fieldat. Mansedumbre. Mansedumbre. Dominio propio. Kontra kosnan asina no tin lei. Rumannan, ora ku bo tende e palabranan kai, e palabranan ei kai, kai no? Amor, pas, kariño, mansedumbre, goso, dominio propio, fieldat. Ruman, ruman, e frutanan aki ta manifestá den nos bida? No kontestá mi si no. E frutanan aki, awe tardi bo tin ku yega einan si. Paso si bo no yega einan, aki ratu bo ta bai mira. Si bo ta keda dikon keda Jerusalem? Un pia di Anto, Roma. bueno, bo ta un pia den Roma, un pia den Jerusalem. Paso ta ken ta dirigí Roma? Ai, diabel. E frutanan aki ta manifestá den bo bida, mi ruman. Nan ta manifestá den bo bida, paso si nan ta manifestá den bo bida ku e propósito pa halsa e nòmber di Dios, no pa hende mira bo sí, ni pa bo haña gloria, pa e propósito pa halsa e nòmber di Dios, anto e ora bo ta un kristian ku a nase di nobo. Nos a komprendé p'idei? Ok. Awor nos ta bai na e tema E pregunta di e tema djawe, Dikon keda den Jerusalèm i no un pia den Roma i un pia den Jerusalèm? Kiko ta nifiká keda? Si, na modo di papia, laat mi hasi un pregunta. Si bo ta kasá ku un persona i ren bo ta kasá ku Kolá, i ren no grita muchu duru sno. Bo ta kasá ku Kolá, pero Kolá ta bisa bo, Mi por keda así. Kon lo bo sinti bo? Hopi malu. Paso ta bo kasá e hòmber ta. Awe ta bisa en por keda. Bon ta keda ta unda bo ta bai anto. Bo ta bai, bo ta bin. Bo ta bai, bo ta bin. Bo ta mane rèn di porta. Bo ta un pia den, un pia afó. Bo ta mane wan shete porta. Wak, nos ta studiando e meinta, pero nos ta mira realidat di nos bida. Ok? Ke men keda no ta nifiká keda, ey, drumi, lanta, kome, bebe, drumi, bisti, baña. Tuko ey. O no, brother Ricardo? Tuko bo ta hasi ey, ey. Ey, ey. Bo ta keda. Hesus a bisa na dos okashon den diferente versíkulo ku nos a pue, Keda Jerusalèm. Anto e ta bisa bo tambe, No, anto dikon no un pia den Roma, un pia den Jerusalèm? Brother Wing. Bisa keda den Jerusalèm. Aha. Te ora bo risibí e Spiritu Santu ku ta produsí fruta dor di bo. Ok. Awor, Brother Wing, bo a bisa un kos interesante. Keda den Jerusalèm no pa bira bieu. Te ora bo risibí e Spiritu Santu ku ta dotá bo pa e trabou, pa bo por bai hiba e evangelio i pa e produsí fruta den bo kurason. Sherwin, rápidamente. Ok, e aposento haltu tabata klave, pasobra einan ta tin koi drecha. pa e frutanan wòrdu manifestá. Kiko nan a bai pa hasi einan? Nan a uni ku otro, uni konfesá. Konfesá. Nan a bai pa konfesá un na otro, nan a bai pa nan resolvé nan bòmbòshinan. Esun ke ta mas haltu ke otro, brother. Aha, peg'é. Ora Hesus a bai resa den hòfi di Getsemaní. Ok. El a bai ku tres disipel, bèrdat? Sí. Yalusí? Tres, no. Tres disipel. Pedro, Santiago ku Juan. Juan. Korekto. Pedro. El a haña nan drumí. El a haña nan drumí. Pero sa ke Hesus a bisa nan? Kiko Hesus a bisa nan? Bo sa por keda lantá un ratu. Un ratu ku mi? Korekto, mi ruman. Dikon? Dikon? Ora nan keda ku Hesus, nan ta haña forsa. I Hesus tambe ta haña forsa for di nan. Amèn. Gloria na Dios. Nos tambe drumi, nos no ta haña forsa. Si nos tambe drumi, ta kuantu hende tin drumi aki den awe tardi? Ku bo drumi, bo no ta risibí e poder di Spiritu Santu. Tres a drumi. Ke a pasa? Sinku so a drenta e fiesta anto of e sinku sobranan? E sinku sobranan, e sinku sobranan no studia nan nan les op school, nan no studia Bijbel. No, nan por a studia si. Mi ta kere ku nan a studia si. Pero Nan a hermana, studia. nan mester a hui pa bai, e mester a mester a bai. Bai serunan. Aha. Awor wak aki, awor wak aki, brother. Mateo 20, Mateo 25 bèrdat ta klave ren. Pasobra nan ta tin e lampi, ku ta representá e Beibel, pero nan no ta tin e kandela den e lampi, nan no ta tin spiritu santu. E zeta. Nan ta tin e zeta den e lampi. Enton e zeta ta representá spiritu santu. Ke men ku otro palabra, nan a perde nan salbashon. Nan ta un pia den Roma, un pia den Jerusalem. Eso, hermana, bo ta on ke tema. Nan tabata un pia den Roma, un pia den Jerusalem. Bo mester tin e Bijbel, ku ta e bèrdat, pero bo mester dje Spiritu Santu tambe. Of no, mi rumannan? Si no, bo no ta biba un bida di obedensia. E hendenan muy probablemente ta tin e Bijbel, pero nan tabata obedesé. Ok? Hopi bon. No sé. Mi ke serka Dios, pero mi ke bai fiesta na. Mi ke nan Sí, ta asina, mi ke asina, mi ke nan su nomber pero mi no ke e homber. Ah, sí, correcto. Sí, Bo ta serka Dios, pero bo ke kumpra. E koi parse manera un puña. Ok, nos ta sigui un tiki mas, mi ruman. Um, dikon keda Jerusalem? Te ora risibí e Spiritu Santu. Hechosnan unu, versíkulo kuater. Les'é pa mi. Hechosnan unu, versíkulo kuater. Hechosnan unu, versíkulo kuater. E ta bisa, I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, Amèn. ku boso a tende mi papia di dje. Amèn. Ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, Rumannan, esta bon Dios ta! Bo sa ku mi mes no a paga tinu riba e palabra aki, ma skibi òrdu pasobra mi di ta òrdu. E òrdu, e òrdu, te òrdu ei. Kiko ta un òrdu? Un òrdu ta un un mandato ta, hermana. Ata e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm. Ma bo ta kiko tin ku Jerusalèm asina tantu ku mi no tin ku bai fo'i einan? Ta kiko tin? Ma spera riba e promesa di e Tata. Kual ta e promesa di e Tata? E e Spiritu Santu, ku boso a tende mi papia di dje. Ok? Bon. Nos ta bai awor den Lukas 24, 47 te 49. Lucas 24, 47 te 49, rápidamente pa nos termina akinan pa nos sigui. I ku repentimentu pa pordon di piká mester a wòrdu proklamá den su nòmber. Warda un ratu, hermana, warda un ratu, hermana. Nos no por sigui. Nos no por sigui laga, nos laga e papiamentu kaba, nos ta sigui. Ok, nos ta sigui awor. Lucas 24, 47 te 49. E ta bisa, I ku repentimentu pa pordon di piká mester a wòrdu proklamá den su nòmber. na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm. Ok, ruman, wak aki. Hesus ta bisa akinan, pa medio di e apòstel Juan, ku repentimentu, ke men duele pa piká i bira bèk, ku ta kombertimentu. Ah, e ta bisa ku repentimentu pa pordon di piká. Mester tin arepentimentu pa por tin pordon di piká. Si bo ta keda hasi piká, pasobra bo no a aseptá e pordon. Pasobra dikon bo no a repentí tampoko. Si bo ta sigui hasi piká ta pasobra bo no a repentí. Gewoon bo no a repentí. Anto bo no a risibí e pordon. Ta p'esei e piká ta keda. E ta keda ripití, e ta keda ripití, e ta keda ripití. Te dia bo repentí, te dia bo aseptá e pordon ku Hesus tin pa bo. Ok? Anto e ta bisa bo, na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm, atrobe. Rumannan, dikon Jerusalèm? Mi ta kuminsá hala nos rumannan serka. Na Jerusalèm, Hesus a nase na unda atrobe? Sí, el a nase, sí, Hesus a nase na Jerusalèm. Hesus a biba na Jerusalèm. Hesus a muri na Jerusalèm. Hesus a subi na Jerusalèm. Mi ruman. Pasobra tin karné pèrdí den Jerusalèm. P'esei Hesus a bisa su disipel, Bai, no, mi no ta manda boso bai ató. Mi ta manda boso Israel, kaminda tin karnénan pèrdí. Kaminda tin. Jerusalèm ta Israel. Ok. Karnénan pèrdí ei. Ke men bròder Win, awe si nos ta Jerusalèm, pasobra akinan e mensahe ta, tin karnénan pèrdí aki den? Ok. Nos ta un, net mi ta bay puntra, nos ta un dje karnénan pèrdí? Si nos a Aha. Lucas 21, 20. Laga nos wak Lucas 21, versículo 20. Esei ta otro aplikashon. Esei ta un aplikashon literal. E ta pa e tempu aki, pero e ta, e ta, e, e, Jerusalem einan ta representá um, Siudatnan grandi. um, eh, Jerusalem i e mundu. Anto el a, e tabata, e tin dòbel aplikashon. Pasobra el a kumpli, siman pasá nos a splika, huntu ku ruman Sendri, ku na aña setenta despues di Kristu e romanonan a hasi kiko? Kima Jerusalem literalmente. Ki, rondon'é, anto kim'é. Anto, pasobra e tin un dòbel aplikashon. E Jerusalem ta nifiká tambe e mundu. Einan Jerusalem ta nifiká e mundu. Awe tambe Roma tin nos rondoná ku tur su medidanan i su nueva órden mundial. Nos ta komprondé, mi ruman? Hopi bon, hopi bon, tremendo. E cadena perdí ta interesante ruman Win, tremendo nan ta. Ok, um, Lucas 24, nos a lesé. Lucas 24. Bon kabe lesé, no, guarda mi, guarda mi yegi nan bek mi ruman. Lucas 24, 47 te 49, si mi ruman? E ta bisa, Boso ta testigu di e kosnan aki. I mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, ma boso mester keda den e stat Jerusalèm te ora boso wòrdu bistí ku poder for di ariba. Ok, hopi Jerusalèm, hopi Jerusalèm awe tardi, kiko ta nifiká? Nos ta bai yega na e klave, Isaías dos, unu te tres. Isaías dos, unu te tres. Nos ta bai patras den Tèstamènt Bieu. Nos ta bai patras den Testament Bieu. Isaías ta promé ku Jeremías. Isaías 2, 1 te 3. Ban. E palabra ku Isaías, yu hòmber di Amos, a mira tokante di Huda i Jerusalèm. Awor lo sosodé den e último dianan ku e seru di e kas di señor lo wòrdu establesí komo e seru prinsipal, i lo wòrdu halsá mas haltu ku e seritonan, i tur nashon lo basha bai den dje. I hopi pueblo lo bin bisa, Ban, laga nos subi bai na e seru di señor, na e kas di e Dios di Jakòb, pa e siña nos tokante di su kamindanan, i pa nos kana den su berehanan. Pasobra e lei lo sali for di Sion, i e palabra di señor for di Jerusalèm. Rumannan, e versíkulo aki ta un versíkulo profétiko. E ta awor aki nos ta bai den profesia. Ok? Um, nos ta bai interpretá. Sorry atrobe, mi ta bai proba. Um, e versículo di Lucas di awor ei, anto ku esun di Isaías aki, ta kua nan ta atrobe? Si, nos tin Lucas 24, 47 te 49, anto um, nos tin Isaías 2, 1 te 3, mi ruman. Danki. Si? Si, mi ruman. Tin hende ta kere ku tur e susesonan aki ta presisamente na Jerusalem mes Sí. tur ta tuma lugá. Aha. Anto e kos ta risibí un klarashon na e hendenan. Sí, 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 kon bo laga. Sigur, sigur. Esei ta bai bira un otro un tema. Pero awe nos por kuminsá mira si e diferensia. Nos ta bai mir'é. Um, ok, nos ta bai. Ora nos kabi papia, nos ta si. Bon? Sí, awor lo sosodé den e último dianan. Den kua dianan? Den e último dianan. Den e dianan ku nos ta biba aki. Ku e seru di e kas di Señor lo wòrdu stablesí. Mi rumannan, e palabra seru di e kas di Señor. Shelu. Seru di e kas di Señor. Kiko esaki ta nifiká? Seru di e kas di Señor. Ban den Promé Reinan ocho, seis, tres pasobra e Beibel mes ta bai kontestá pa su mes awe tardi. Promé Rei ocho, versíkulo seis, tres. Pero tene bo versíkulo di. Ruman, e geluid ta para ketu. Sí, mi ta kere ta un problema ku wifi kasi sigur of internet, ya. Tin mas hende ta ei? Sí, sí, nos ta ei, nos ta ei. Ah, ok. Sí, sí, mi ta ei, mi tambe ta sinti e, el a kai afó tambe. Sí, el a kai afó. Jammer. Sí, pero nos ta warda, por ta nan ta bin bek un bey. Nos no skucha nada mas, mi ruman. No tin volumen mas. Nos no ta skucha ruman Sandri ta papia. Of pensa ku tambe so tin problema. Otro rumannan tampoko no ta skucha nada mas? Nos tampoko, no. Sí, También klopt. también- Klopt. Nos tampoco. No. Nos a mira ruman Sandra so bin, pero nos Nos- no mira, no sí. tende nada. Pero Sotis tambe a kai afó. Ke men, Ta mira, mi ta mira ku Wenny ta host. Ruman Wenny por um, ke me monitor e, e, e Zoom? Of te problema ta na Kòrsou mes? Mas skibi pa nan si den grupo di orashon ku e grupo di vigilia, por ta nan ta bai mira awor aki. Loke boso no sabi, loke boso no konosé. Nos ta adorá loke nos sa, paso salbashon ta bini for di hudiunan. Anto hudiunan ta biba na? Anto na Jerusalem ta e? Anto den e tèmpel ta e? Anto e santuario ta e siñansa ku e mundu tin mester pa salbashon. Tur loke nos a studia ei riba nan ta den e siñansa di santuario. E san, e siñansa di santuario ta e úniko siñansa di e evangelio berdadero ku ta hiba hende na salbashon. Bo ta prediká San Marko, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, pero pa bo proba un berdad aún mas grande, grande rumana. Nos tin ku buska, nos tin ku koba wak kiko tin ei tras. Anto e ta bisa bo mes tambe. Ok? Den, um, ta den San Juan 4:22, e tekst ku mi a duna rumannan awor. Um, kaminda el a bisa e muhé samaritana. Ku um, bosan ta adorá loke bosan no sa. Bo sa dikon nan ta adorá? Ate lo bin bèk aki, danki na Hesus. Ruman, ate mi amigu, ate mi ruman Sandy. Despensa ruman Soti, sí, ruman Soti sa kai afó awor rato na i nos no a tende nada nada, ni mira nada nada. Nos rumannan di bèrdat ta siguiendo e tema ruman. Sí, sí, ma anto ama bira di repente host, dus mi no ta, mi ta ta host, si no. Ta nada, mi ruman. Dios bendiciona bo grandemente. Uh, nos ta na Prome Reina 863. Uh, bos nan a scucha mi rumannan? Prome Reina 863? Esei nos a keda na dje, despues e kos a kai afó, sí. Ok, ke me e parti si rumannan a scucha. No se No, escucha no, no explicación. completo. No completo. Ok, Net, pero no um, se vai nada atrobe, no se vai nada. Sí. Ah, Dan, Señor, sí. Promé Rey 863, hermana, vos te ayudando. Promé Rey 863. Lese, hermana. I Salomon a ofresé komo e sakrifisio di ofrendanan di pas, ku el a ofresé na señor, 22 mil buey i 120 mil karné. Asina rei i tur e yunan di Israel a dediká e kas di señor. Ok. Anto nos pregunta tabata ta, den e kapítulo ku nos a kue anteriormente, den Isaías 2, 1 te 3, kaminda nos a lesa di e kas di Señor, e seru di e kas di Señor. Anto e pregunta ta nifiká, kiko ta nifiká e seru di e kas di Señor? Anto e ora nos a yega na e konklushon ku akinan rumannan Salomon tabata bezig ta dediká e tèmpel di Señor. Dus e, e, e kas di Señor, e seru di e kas di Señor ta referí na e tèmpel. E, e um, hudiunan tabatin orguyo di dje, pero nan no a aseptá e doño di e tèmpel ku ta Kristu Hesus. Pero Hesus a apresiá e tèmpel i e ta bisa su disipelnan keda na Jerusalèm, paso den Jerusalèm ta e tèmpel. Anto den e tèmpel ta e santuario. Anto den e santuario, nos un bis'é awor, ta e dies mandamentu, ku ta representá kiko? E karakter di Dios. Rumannan, mi ta bisa bo, hende por bula riba kai abou, nan lo no por para dilanti Señor ku e palabranan ku Beibel ta bisa aki. Awor, wak e ta sigui bisa. E ta sigui bisa. Awor, mi ta bai bek Isaías 2. Mi ta sigui na versíkulo dos. E ta bisa, Ok, awor lo sosodé ku den e último dianan ku e seru di e kas di Señor lo wòrdu stablesí. Esaki ta nos tempu, rumannan, e ta profétiko. Keme e seru di e kas di Señor lo wòrdu stablesí. Si mi bai den e, si mi bai den historia, Mi ta haña ku for di aña 538 te aña 1798 e romanonan a martirisá, nan a habri un kranchi di sanger ku martirio di miles i miles i miles di kristiannan. Ku e Inkisishon, e korte ku nan tabata pone, si bo no ta di akuerdo ku nan doktrinanan, nan ta mata bo. Despues di e einanan ku nan a risibí e herida di e bestia, nos ta bai den detayenan awor aki, nan a risibí e herida di e bestia na aña diesshete ochenta i nuebe, 98, sorry, 1798, na aña 1844 e movementu adventista a lanta, bai bek den historia. Anto einan e siñansa di e tèmpel a bin. Einan e siñansa di e santuario a bin. Einan nan mira tambe ku Hesus no por a bin, pasobra nan tabata warda e sabat. Anto Hesus a mustra e hermano White ku riba e di kuater mandamentu ta tin un lus spesial. Ke men di einan a kuminsá prediká di nobo e santuario. Awe nos no ta prediká santuario mas. Bo a komprendé poko di ku ta tin un tema di santuario. Brother, abo ta e hòmbernan di santuario. Loke mi ta para bisa aki ta abo mester bis'é. Ta e tema ku ta hasi nos e seru di mas haltu. Unta nos ta bisa, ta Beibel ta bisa. Pasobra ta e siñansa di santuario te den e mensahe di tres angel ta. Ora bo papia di e mensahe di santuario, e ta un tipo di e mensahe di tres angel. Revelashon dieskuater, shete te diesdos. Nos ta bai den dje awor aki. Teme, seis te diesdos. Teme Dios i dun'é gloria. Adorá esun ta krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ora bo bai Éxodo 20, bo ta mira dikon bo tin ku warda e sabat tambe. Pasobra Dios a krea shelu i tera den shete dia. Sí, siñansa di santuario, rumannan. Brother Wing. Pasobra e ora di su huicio a yega. Nos ta bibando den e ora di e huicio pre-advent. So 1844, santuario. So 1844 a malinterpreta e suceso. No ta e benida di Hesus. Hesus a drenta e parti santísimo. El a kuminsá ku e huisio di esnan ku a muri kaba. Pa e sigui despues ku e huisio di e bibunan. Bo nòmber ta pasa. Ora esei kaba, ayo. Aprobashon a sera. Hesus ta sali for di e santuario, esun ku ta limpi ta keda limpi, esun ku ta shushi ta keda shushi. Rumannan, no tin niun otro religion ku tin e mensahe ei. Ni unu. Sí. Ta p'esei e profesia aki di Isaías 2, nos mester komprondé hopi bon. Awor nos ta ban sigui un tiki mas. E ta bisa asina aki. Hopi pueblo lo bisa, Rumannan, ban, laga nos subi bai na e seru di Señor. Kiko e palabra seru? Mi ta bai na un parti hopi relevante ku mi rumannan awor aki. Hopi hende lo bisa, ban na e seru di Señor. Rumannan, seru no ta nifiká poder, Nathalie. Seru ta nifiká poder di Spiritu Santu. Órden di Spiritu Santu, poder. Daniel 2:35. Ban mira e poder di e seru. Ban mira e poder di e siñansa di e santuario. Lanta fei soño, mi ruman. Bo mensahe ta wòrdu resoná pa hiba bo na fe. Daniel 2:35. Ken ta les'é pa mi? Daniel 2:35. Kiko ta bisa? Daniel 2:35. Ban kuné, hermana. Daniel 2, E ora ei, Aha. e heru, e klei, e brons, e plata i e oro, tur a wòrdu garná na e mesun momentu. Aha. I a bira manera pagas riba plenchi di bati maishi den zomer. Ok. I un bientu a hiba nan, asina ku no por a haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter e tera. Ok. Ok. Rumannan, skucha bon. Nos ta sigui ora rumannan kaba. Ok, nos por sigui. E ora ei e heru i e klei. Nos ta kòrda unda e heru i e klei tabata di e imágen? E pianan abou. Ken e ta representá? E ta representá estado i iglesia, pero e ta representá tambe e dies nashonnan di Europa. Pasobra e pal i pia ta representá Roma pagano. Pero den e dies te di pianan, Roma pagano tei of e no tei? Sí. Sí, e tei. Paso e heru ta mei mei. Sí. Pero tambe bo ta haña e klei, bo ta haña e estado, bo ta haña e, bo ta haña e, um, sí, Ateli, bo ta haña e poder ku hende ke ehersé riba hende. Pero Dios di nan lo no uni. Rumannan e dies nashonnan di Europa, bo tin ku sa ku awor aki ta nan huntu ku diferente otro paisnan ta bayendo pa e CBDC. Ta nan ta kayente koriente ta bai tras di Roma pa e nueva orden mundial. Ta e ta den e dies dia di pia nei nos ta biba. Bo ta mir'é pasa of bo no ta mir'é pasa? Bo ta mir'é pasa toch? Anto awor, Brother Sandri ta yama? Ruman, anda escuchando? Anda escuchando? Sí! Ok, ok. No, ta djis un punto mi quería pone acerca, por ta caba que parte ahí, pa mi djis explica e parte di, di Isaías junto con ese ahí, algo también que te ayuda pe tempo aquí, no? Sí, como laga mi ruman. Danki, danki pa ruman Sandri ku ta pendiente di nos. Sí, i bo a, sí, nos ta kaba to, brother Drenta. Bo? Sí, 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 sí. Sí. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man di hende. Ken e piedra ei ta? Kristu Hesus. I esaki a dal e estatua basha abou riba su pianan di heru i klei. Ke men ku otro palabra, e estatua, manera Reni tine ei, e tin na e kabes Babilonia, ku ta representá e oro, e tin e pechu, ku ta representá Medo-Persa, ku ta e plata, e tin e bròns di un parti di e bel e barika, un pida pia, di Gresia, ku ta representá e bròns, e tin e pali pianan ku ta representá Roma imperial, Ok? Ku ta e heru, Roma pagano, imperial, imperio, Cesar, reinan. Anto bo tin abou na e pali pia tambe ku ta un otro faceta di e reino romano kaminda nos ta biba den. Awor, e piedra ta bin dal ei bou. Rumannan, nos ta biba den e tempu ku Europa ta hasi su kosnan, anto Hesus ta bin dal e. Hesus ta dal e ei bou. Anto ora e dal e ei bou, henter e imágen ta bini abou. Awor wak e bunitesa di e seru. Wak, wak e, wak e, wak e bunitesa di e seru. Anto e ta bisa, Nos ta skucha? Nos ta skucha? Nos ta skucha? I esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. I e ora ei e heru, e klei, e brons, nan plata digital, nan oro ku nan no tin mas, tur a wòrdu garná na e mesun momento i a bira bagas riba plenchi di bati maishi manera plenchi di bati maishi den zomer, i bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni nan rastro. Nan no sa ta kiko ta warda nan, mi ruman. Ma e piedra ku ta representá Kristu Hesus, ku a dal e estatua, ki el a bira? Ate seru, ate Zion, ate tempel, ate bèrdat di e santuario ku lo triunfá. Rumannan, e ta bai triunfá. Anto e ta bisa e lo yena henter e tera. Hesus finalmente lo establesé su reino akinan. Rumannan, bosnan a komprondé dikon e seru di e kas di Señor? E seru ta poder. E ta representá e tèmpel. E ta representá e siñansa di santuario. Anto e ta representá tambe, mi ta bin un beki pa ruman Sandy pa mi no lubidá. Sí, sí, sí. Kimen ku otro palabra, Jerusalem ta un instrumento skohí pa salbashon di mundu. P'esei Dios a bisa e dama ku salbashon ta bini di hudiunan. Ok? E ta bisa ku esaki lo kumpli den nos dianan ku su iglesia. Ku su iglesia e bèrdat aki ta bai kumpli. E no por a kumpli ku Jerusalèm pasobra Jerusalèm Sí, e no por a kumpli ku Jerusalèm pasobra Jerusalèm a rechasá Hesus. No lubidá ku Jerusalèm a rechasá Hesus, sí òf no? Mi tin un pariente ta buska destrukshon pa bin djariba i kaba. Jerusalèm a rechasá Hesus, sí òf no? Sí. Ok? Bon, awor nos ta bai drenta ku nos ruman Sendri ku ta bai duna nos un splikashon tokante di e e teksto Isaías. di um, Isaías 2.3. Sí, sí. Ruman Sendri, laga nos skucha bon. Sí, e ta referí tambe, nos ta skuchando, no? Sigur, anto bon bon, mi ruman. No, e ta referí tambe eh, e, e puntonan ku ruman a kabi menshoná awor, ku, por ehèmpel, bo tin e pueblo di Jerusalèm, ku a rechasá Hesus tòg, pero e bèrdat ku nan tabatin, ku ta e Palabra di Dios, esei nan mester a espasí pa henter mundu. Anto ki ta pasa? Awe, ora Hesus a bisa e disipelnan spera laga e spiritu santu bini, tene kuenta ku ta e mesun bèrdat ei ku e hudiunan tabatin ku nan mester a prediká, nan no a hasié. Anto awe, por ehèmpel, bo por, awe bo por, e hendenan ku ta bisando ku nan tin un zogenaamde bèrdat, Beibel ta mustra bo kinan ku e bèrdat ta e bèrdat ku a sali di Herúsalèm. Anto yo risibo ku e tèks di Isaías, wak kon e ta splik'é den su mes. E ta bisa, E palabra ku Isaías, yu hòmber di Amos, a mira tokante Hudá i Herúsalèm, e ta bisa, Awor ku lo sosodé ku den último dianan, ku e seru di e kas di señor lo wòrdu stablesí. Awor, e palabra seru tambe bo por us'é komo e palabra di señor òf e opinionnan ku hende ta bin kuné. Pasobra si bo chèk e bon, e ta bisa, E seru, si, e ku e seru di kas di Señor lo wòrdu stablesí komo e seru prinsipal. Prinsipal, korekto. E ke ke men di ta e palabra ku ta bin di Herusalèm ta esun prinsipal. Pasobra awe tin hopi iglesia, hopi hende ta prediká un monton di kos, pero esun ku e e e e e hudiunan tabatin aki, ku ta bin fe Jerusalèm, esei ta e bèrdat. Ku nos a kòrda, Hesus a bisa e muher di Samaria, Hesus a bisa e muher di Samaria, Boso ta adorá loke boso no sabi, den den kuater, Juan kuater bintidos. Anto Hesus di kuné, Nos ta prediká loke nos sabi pasobra e salbashon ta bin for di e hudiunan, ku ta nifiká e bèrdat ta e hudiunan ta tene ku ta esaki den Isaías nos ta haña, e ta bisa, e, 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 di e seru. E, e seru di kas di Señor lo wòrdu stablesí komo e seru prinsipal i lo wòrdu alsá mas haltu ku e seritonan. Seritonan ta e otro iglesia, otro mes. Eksaktamente. Opinionnan ku kosnan. Eseinan ta konta, pero esun di Jerusalem ta esun prinsipal. Anto kiko ta bin fei dje? Den versíkulo tres e ta bisa, no, mi kaba ku dos, no? I lo wòrdu halsá mas haltu ku e seritunan, i tur nashon lo basha bai na dje, i hopi pueblo lo bin i bisa, Ban laga nos subi bai na e seru di señor, na e kas di Dios di Hakòb. e pa e siña nos tokante di su kamindanan, wak e ta bisa bo, i pa nos kana den su berehanan, pasobra e lei, ku ta e dies mandamentu, e lei lo sali for di Sion i e palabra di Señor for di Herusalèm. Ke men di, For di Herusalèm. Eksakto, ke men e lei i e palabra ta kana huntu, p'e motibu ei awe so tin ke tur hende ku ta prediká di e lei i e palabra di Señor, paso e ta kana huntu. Si tin un iglesia ku ta prediká, e ta prediká sin e lei, ta nifiká e falta algu. E falta e lei di Dios. Paso e palabra di Dios i e lei ta kana huntu. Esei ta importante pa keda kòrda. Lokual ku nos ta prediká semper, ku ta prediká e lei huntu tambe. Sí, brother, e ta tremendo. E ta, hopi danki, ta tremendo. Bo sa di kon pasobra sin e lei kon bo pon e konvikshon di piká ei ariba? Ta bisa bo den um, promé Juan. Eh? Uh, den promé Juan 3, 4. E ta bisa bo piká ta kibramentu di lei. Kibramentu di lei, Si bo exactamente. no ta rekonosé e lei komo vigente den nos tempu, kon bo por haña konvikshon di piká? Anto hunto ku esei, promé Juan dos, kuater ta bisa bo, Esun ku bisa bo, Mi konosé Dios, i no ta guarda e lei di Dios, ta un mentiroso i e bèrdat no ta den dje. Ku ta mester ta huntu. Korekto mi brother. Hopi bon. Hopi danki ruman. Keda huntu ku nos. Rumannan nos a mira kon importante e profesia aki ta. Awor e profesia aki E no ta bai kumpli ku Israel, manera e hermana aki a bisa. Hopi ta kere ku Israel ta bai wòrdu alsá komo pueblo. Probashon a sera pa Israel. Hesus a bisa tambe, por ta un hende por kue e tèkst ei pa mi, Kuantu mi a deseá di pone bosan bou di mi hala, manera puyitunan, manera galiña ke hunta su puyitunan, pero boso no, bosan tabata ke. Humana ma bai um, hunto ku Sharin. Sharin tambe testigo. Sharin a iba mi nanan na e museum di hudiunan. Anto nos quier a regalar e señora un buki di Conflicto de los Siglos. Ah, hermana, bo tambe ta tei. E señora, ora ku um, Sharin a puntra, nos ta busca conversacion, no? Señora ta hudiu? E di, sí. Mi mama ta hudiu, mi tata ta hudiu, mi wela ta hudiu. Mi tambe ta hudiu, pero e kai sigur e nase na hudiu. Na, na Jerusalem, pero ta hudiu ta. Anto ami a bis'é, Hesus a bisa ku salbashon. Mi ta kere den Hesus. Mes ora el a dal mi kuné. Sí, papia kuné di Dios. Anto mi di kuné, Dios a bisa ku salbashon ta bini di hudiu. Na mi ke mira, mi papia palabra nechi kuné p'e abri. Loke el a hasi. El a keda ku e buki sí. Pero ora nos a kòrda pa nos bai skibi number di telefòn den e buki, el a kontra mi kuné. E di ku mi no kere. Rumannan, un kos m'a mira den e señora ei, um, su wowonan, un orguyo masha grandi mes. Nan ta kere den Hesus, ruman Sandy. Ai, ai, ai. Nan a rechasá Hesus komo pueblo. Nan a krusifiká Hesus. Anto, Esei no ta nifiká ku nan no por salba individual sí. No lubidá No, no, esei. nan ta, nan, nan por salba. E pasobra tin Nan por varios salba. hudiunan, sí, varios hudiunan ku a aseptá Hesus. Kòrda bo, e disipelnan mes a aseptá Hesus ku ta hudiunan tabata. Claro. Anto, tin e parti ku Pablo ta menshoná huntu den Romano 11, 17, kaminda Sí. e Romano ta bisa, ma si Ban den dje, algun ban den dje, laga nos kue, brother. Sí, Romano 11, 17. Romano 11, 17. E ta yama, kòrda bon, e ta yama e hudiunan ramanan. Eh, Abraham mes ta e stamboom, no? Mhm. Romano 11, 17. Sí, dal bai mi ruman. 17 ta bisa, Ma si algun, ma si algun di e ramanan a wòrdu kibrá, kitá afó, i abo siendo palu di oleifi shimaron, Amen. a wòrdu geënter meimei di nan i a bira partisipante huntu ku nan di e rais nutriktivo di e palu di oleifi. Signifiká, nos tabata, nos komo pagano tabata ramanan shimaron, nos e ora ei a wòrdu geënter na lugá di e e hudiunan ku tabata. Juist. Men di, nos komo pagano a wòrdu geënter na e palu, na e stamboom ku ta e liniahe di Abraham ku ta bin te awe. E pe motibe, anto 19, por ehempel, ta bisa nos, Lo bo bisa anto, e ramanan a wòrdu kibrá, kitá afó, pa ami por a wòrdu geënter? Eksaktamente, 20 ta bisa, 20 ta bisa eksaktamente. Kibrá, kitá afó. Aha, nan a wòrdu kibrá, kitá afó, pa kousa di nan inkredulidat. Tremendo tekst. Exactamente. Ta bisa, i abo ta pará dor di bo fe. Ke men pa motibu di fe awe, nos a haña logá en bes di e hudiunan ku tin pechu altu. Gloria na Dios. Exactamente. Ke men nos awe komo pagano tin e gran privilegio di por wòrdu yamá yunan di Abraham pa medio di fe. Anto, bròder sa dikon e, i rumannan, rumannan sa dikon e tèks aki ta klave? Pasobra manera e ruman aki a bisa ruman Sendri, hopi kristiannan den mundu ta kere awe ku Israel komo pueblo lo wòrdu establesí, manera e ta bisa den Isaías dos, unu i dos. Komo pueblo nan lo no wòrdu establesí nunka mas. Loke lo wòrdu establesí ta e Israel spiritual. Esnan ku a wòrdu, nos ku tabata shimaron, Nos ku no tabata tin e lei, pero ku a wòrdu di enter den Kristu Hesus. Exactamente. Hopi bon. Esun ku ta hudiu por salba individualmente. Individualmente, no komo pueblo, pa hiba evangelio ku tur hende mester wak einan. No, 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 no. Awor ki nos bistanan mester ta den e santuario di shelu. Anto tin un tekst ku ta proba esei tambe den Hebreo 9:24. Brother, danki pa e tekst ei. Mi ta bai not'el mesora. Paso e ta hopi tremendo. Romano 11. 17, 19 i 20. 19. 17, Esei no 19 i oye, m'a pidi rumana busk'é pa mi. Um, skibi um, um, quise juntarlos como como gallina, anto bo ta skibi e vers, anto bo ta wak e, check e riba Google. Si bo no ta kòrda e fe bo kabes. Ruman Sandra, mi no sa si abo por ta kòrda e tekst ei. Kaminda Hesus a bisa e kier a hunta nan manera poyito, manera galiña ta hunta poyito bou di su alanan, pero nan no tabata aki. Esei tambe ta un bon tekst. Pa nos por mira einan hermana ku Israel a wòrdu kibrá kitá afó. Papia duro no, pasobra rumannan den Zoom tambe ta dumi. Mi di, ora ku mi kier hasi e señor un pregunta, Aha. pasobra mi di no papia di Hesus. Ok. Anto mi ta kier a puntr'ele, um, ku e ta kere ku Dios si ta bin. Ah, ok. Pasobra e ta bisa papia di kuné di Dios, no papia kuné di Jesus. Jesus. Ok. Ya, nan ta warda un Mesías bin, ke tu bai, si. Nan ta warda un Mesías bin. Ablief mi ruman? Um, kual ta mi ruman? Mateo 23, 37. Lese pa mi mesora, hermana. Lese no, hermana. Ah, vai aí, arriba Google. Ah, ok. Oh, Jerusalem, Jerusalem, abo ku ta mata e profetanan. Aha. I ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje. Kuantu bia mi a mi tabata kier a hunta bo yunan manera un galiña ta hunta su puitunan bou di su ala, i boso no tabata kier. Tremendo. Amen. Sí. Um, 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 no, awo sigui lesa, sigui lesa. Paso e ta bisa, mira, boso cas ta bai keda desolá pa boso. Que me Espíritu Santo a bai laga e stad di Jerusalem, rumana. Esei tambe ta un otro prueba, ruman. Ku Jerusalem no ta bai na, salba como nacion. Spiritu Santo, e poder di Spiritu Santo nan no hay. E disipelnan ku tabata, hopi di nan tabata hudiu ku a aseptá Hesus, nan si a yega. Anto 39 ta 39 ta pone bon kla, no? 39, wak kiko 39 ta bisa? 39 ta bisa? Sí, resé, brother Sandri, resé. Pasobra mi ta bisa boso, for di awor padilanti boso lo no mira mi mas. Te dia, te dia ku Oh, boso oh. bisa, Eh, eh. bendishoná ta esun ku ta bin den nòmber di Señor. Amen. Pero broeder Sandri, na lo bisa esei. Na lo bisa esei ku esperansa di salbashon? No, ta lat kaba. Ta lat kaba. Ke men e tekst aki tambe ta hopi bon pa nos kòrd'é. Sigur, sigur. Bo tin ku aseptá Hesus awor. Amen. Tremendo e Pa e dos. tekst, ta kua e laatste tekst tabata? Mateo 23, 39, 37 adelante. Exacto. Ok, ok, danki. E ta hopi bon, e ta hopi bon. Um, uh, Rumana, e estudio aki ta laga mi kòrda riba bròder Didi i bròder Sandri. Exactamente. E bèrdat ku a sali for Jerusalèm pa ta ta mensahe ku a gana hopi alma pa Kristu. Sigur, sigur. Sí. Anto awor, Hebreo nuebe binti kuater ta mustra bo e mensahe di e santuario. Hebreo nuebe binti kuater, mi ta kue rápidamente, Hebreo nuebe versíkulo 24, e ta bisa asina aki, Pasobra Kristu no a drenta den un lugá santu trahá ku man, djis un kopia di esun berdadero. Ke men ku otro palabra, Dios a bisa Moisés traha un tèmpel ku ta un kopia di esun ku tin den shelu. Anto esun di riba tera no t'ei mas, pero esun den shelu sí t'ei. E santuario. E mensahe di e santuario, Bruder Sendri, ku nos tin ku prediká. E mensahe di tres angel. Anto e ta bisa, Ma den shelu mes e ta, awor pa paresé den e presensia di Dios pa nos. Ok? Ke men ku otro palabra, pa fe, nos tin ku drenta den e santuario kada bia ku nos ta hasi orashon. No tin un mensahe riba e mensahe aki. Korektamente manera ruman Sendri a bisa, e seritunan den Isaías dos, unu i dos ta e opinionnan humano. Pero e seru grandi ku lo wòrdu stablesí ta e bèrdat ku a sali for Jerusalèm pa tur nashon. Pasobra el a bisa nos ku e lei ta sali for di Jerusalèm. Mi bròder. E bèrdat ei ku lo sali di den Jerusalèm ku e bèrdat biba. Amèn. Nos mester warda e lei i nos ta trata pasobra e kos ei mundu ta mira. Mundu ta mira. Papiamentu so. E ta bon. Mira akshon. Akshon. Pero brother Eury nos ta bai akinan no. Nos ta bai akinan. Transformá nos bida dor di produsí fruta. Galatios 5, 22. Esei ta e orde di Spiritu Santu. E obra di Spiritu Santu. Sí. Ta pensei nos ta drai den e desierto. Ainda falta. Pero kiko nos tin ku hasi? Paso awor mi ke yega, mi ke yega eigenlijk na e Um, no, tin un tekst mas, tin un tekst mas. Um, Revelacion 22, 18, 19, ta bai cumpli cu nos. Si nos keda Jerusalem y spera e bashada di Spiritu Santo. Revelacion 22, 18, 19. Esaki ta bai sosode, rumannan. Wak kiko ta bisa aki. Uh, mi ta lese pa, pa rápido. 22, 18. Um, no, guarda, guarda. Revelacion 18, versículo 1. Versículo 1. E ta bisa, despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat. I el a, sí, i uh, gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Brother Sandri, bo ta wak kon e seru ta wòrdu stablesí akinan? E ta wòrdu iluminá ku e gloria di Dios. Ke men esaki ta e bashada di Spiritu Santu ku nos ta sperando riba dje pa biba. Anto no esei so, bròdu, e ta tambe, si paso bo mester ta bibande pa bo ñe. Paso si bo no ta bibande, bo poñe. Exacto. Bibando y sperando, bibando cu e mira cu e tin cu yega, anto pa bo por ricibié y scabe, caba ke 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 obra riba tera. Si brother Sandro, bo ta papia poco a poco ei, dal bai. Mi ta usando un mic Bisa mi, ruman. No, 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 mi, e locual cu ruman a bisa cu, cu ma, ma, ma djis um, pone ariba numa, no? Despues Sí, ku sí, esnan aki sí. mi a mira un otro angel baha fo'i shelu, kende tabatin gran outoridat, i tera a keda luminá ku su gloria. Gloria. E mensahe, eksaktamente, ku a wòrdu di spreid awe, miéntras e mensahe aki ta wòrdu prediká riba internet, e ta keda riba internet pa tur esnan ku, ku manera Beibel ta bisa, benta bo pan riba awa, e mensahenan aki ta wòrdu pone riba internet. I un momento ku bo no por imaginá e hende, si ami a mira un tratado i a kombertí pa via dje tratado, e hende lo topa ku e mensahe riba internet i riba internet ta e trabou final ta wòrdu hasi den su kurason. E mensahenan aki ta keda pa Gloria a e Dios. nan por hasi e trabou pa Dios. Gloria a Dios. Anto ruman sa kiko ta e kos ruman? E angel aki no ta sali for di e santuario. E angel aki ta e di kuater angel ku ta join e tres angelnan di Revelashon 14, 6 te 12. Ta e di kuater angel ku ta bini abou for di e santuario. E ta sali for di dilanti di e trono di Dios, hermano White ta bisa. Ke me e mensahe di e santuario lo triunfá, pero lokual mi ta mira ta ku e no ta wòrdu prediká. E mensahe di e santuario, e mensahe di tres sal, di tres angel, e bèrdat presente, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe den su konteksto. No kuente sigui hasi piká bai. Nos tin ku sigui a hasi. Perfekshon den Kristu Hesus pa medio di poder di Spiritu Santu. Anto wak, Régimen alimentisio. Rumannan wak, si nos ta keda. Dikon keda Jerusalèm i no un pia den un pia den Roma, un pia den Jerusalèm? Mester keda den e evangelio. Pasobra den Galatio 1, 8 ta bisa bo, si sea un angel òf nos mes prediká un otro evangelio, maldishon kai riba nos. Anto rumannan, awendia nos ta prediká evangelio di Green Sabbath, ku evangelio di climate change, ta manda muchanan bai siña kuenti climate change, anto nos ta un pia ku e santuario ku nos no ta ni prediká, anto un pia aki den. De Roma. De Roma, anto nos ta keda kana steki. Rumannan a komprondé awor dikon mi tin e dos sapatunan aki bistí? Esaki ta Jerusalem, esaki ta Roma. Bo ta kere wende porque ta kana asina aki? Tin hende ta kana asina. Hopi duele pa nan. Dios yuda nan bendiciona. Ora Jesus bin nan lo bula mane carne. Pero e ta un manca. Bo ta manca bo evangelio. Ta den apostasia bo ta bo ta asina aki. Cabai. Bin misa sabad. Bin trece diezmo. Bin kiko kiko. Bo ta un pia den Jerusalem, un pia den Roma. Ta funciona. Humana a comprende esencia dje mensahe djawe tardi? Galationan 1, 8. Anto ta sei so, tin mas. Anto brother Sandy, bo sa kiko ta bunita? Bo sa kiko ta hopi bunita, brother Sandy? Pasobra, um, ruman men sa ku ruman a korta e videonan pa mi, pa e tema ku nos tin ku ban pa otro siman. Awor mi di, ok, ainda tin material ku por traha kuné. Brama e tema di brother ku Steven a pone. Brother, e tema a drenta den e nueva orden mundial. Okay. Ya pa bo mira kon e Spiritu Santu ta guia. Anto awor ku nos a mira, um, kuantu di nos um, ta kla pa e nueva orden mundial dje mundu? Wel, sí. Nos no ta kla p'e. Nos ta kla p'e esaki? Nos ta kla p'e esaki? Pero nos tin ku kuminsá aki. Kuminsá aki. Maske kuantu bo bo sa ku nan ta hasi ku bo no konvertí, bo ta den. Anto aki riba ami ta, kende papia dje kos ku te pasa e kos ku te pasa? No, no, no. Mester bini na konvertimentu. Anto esnan ku no ta evangelisá mester kuminsá hasié pa medio di poder di Spiritu Santu. Esnan ku no ke kasa tin ku kasa, si no no por hasi kos di hende kasá, so bo ta keda afó. Òf no? Esnan ku ta den adulterio tin ku sali afó, bròder Ricardo, si no bo ta keda den Roma un pia den asina ke bo ta keda. Kandela ta bai riba bo. Bo ta pia riba pia bo. Bo tin chance di pia Jerusalem. Awor si. Pero si bo ta keda den tera ta dos pia abou bo ta den Roma. Awor si. Pero, pero, pero bo sa di kon mi ta bisa un pia den um, Jerusalem pasobra ku e boka bo ta papia. Pero Hesus a bis'é tambe den e buki di Mateo, For nada nan ta adorá mi siñando mandamentu di hende komo doktrina. Nan ta, nan ta adorá mi ku nan lepnan, pero nan kurason ta Leu leu for di mi. Sí. Ke men di ami ta kita e kos ei, Bisti mi dos sapatunan di Jerusalem. Wak pa abo bisti bo dos sapatunan di Jerusalem. Wak pa bo bisti bo dos sapatunan di Jerusalem, Brusendri. Paso awor mi tabata asina aki, Brusendri. Eh. E ta cambia Esaki hasta ta na, Roma, esaki ta Jerusalem. hasta na color e ta cambia. Pero awor aki mi ta bisti, anto sapato ta representa evangelio, hè? Amen, amen, sí. Jerusalem ta representa evangelio. Bisti e sapatonan di evangelio di Jerusalem, e berdad ka sali for Jerusalem pa tur nashon. Tur nashon, sigur, sigur. Amen. Nos tin ku, nos tin ku prediká e bèrdat, anto nos tin ku studi'é a fondo. Amen, amen. Awo, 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 awo. Ruman, awo nos ta bai pa e PowerPoint. Pa bo mustra ta kiko e hendenan di mundu aki tin prepará pa nos. Wara, wara, wara. Ah, wak kiko e hendenan di mundu tin prepará pa nos aki. Ah, sí, bo tin ku pone e esaki. Aha, um, no sende nan ku ta riba. Ah, sí, mester veeg bo archi rápidamente. Un hende sake portret pa mi, pasobra maestro di asina interesante. Sí, sí, pa mi por tene pa otro okashon. Ruman, Ruman, um, sí, e bòrchi ta wòrdu diveeg. Nos, nos, nos por hañ'ele. Nos ta por haña e tekstonan ku ta Sí, sí, skribí sí, riba e nos ta mand'é. Bon, danki. Rumana, e estudio ei ta sumamente importante, e ta e bèrdat di bo fe. Anto tur, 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 tur religion tin ku baha abou pa e siñansa di e santuario. So e ta úniko, e ta úniko. Esei no wòri, nos ta bai kuné. Nos ta wak alkohòl pa nos kit'ele den nòmber di Kristu Hesus. Ah, mi tin un pregunta tambe. Um, e, e kos ku a wòrdu mandá den chat, no? Mi no ta malu den ingles, pero dor ku mi ke komprondé e kos bon, no tin un hende por ta ku por vertale un tiki pa mi? Ah, kiko tambe ruman splika nos? Sí, Sí, nos ta bai tradusí. Awor nos ta kuminsá, hermana. Ah, ok, danki. Awor nos ta kuminsá. Esun ku a pasa, awor a pasa per ongeluk. Awor nos Ok, danki. I no mi ta pone den chat um, deeply.com, ruman por um, kopia tur tekst, anto e ta fortale zuiver. Pero in ieder geval, nos ta sigui. Danki. Pero bon, si ruman tin un sistema ku ta vertaal ta tremendo. Sí, mi ta buta den chat tambe Google Translate. Ruman por kopiar e tekst tambe den Google Translate anto pas'é di Engels bai Nederlands. Ah, mi ta purbando pa mi hasi e kos Danki. grandi, pero e no ta bai. Mi ta purbando. E awacero, sí. Sa di kono. Um, tur kos a bai aki. Ok, um, nos ta bai. Nos ta bai pa nos wak kiko e orden di Roma ta bezig ta prepara pa nos, mi rumannan. Importante pa nos mira kon nan ta kontra arestá e evangelio di e bèrdat ku a sali for di Jerusalem. Ok, e kabayero aki, ok, ora nos keda ketu nos por sigui, ya nos hendenan den Zoom tambe por volg nos. Tin un hende ku por basha un tiki awa pa mi? Ok, um, e persona aki, no, bash'é den kue pa mi. Sí, rumannan, e persona ku ta bai papia awor aki, nos ta skuchando? E ta un enviado um, di World um, Economic Forum, ku ta e organisashon di Klaus Schwab, ku ta papia over di e atakenan sibernetiko, ku eseinan ku ta na kaminda, etc. Um, su nomber ta John Kerry. I e ta bisa ku e globalistanan di WEF, ke men e globalistanan ta e hendenan ku ta kere den e Nueva Orden Mundial, nan ta kere ku nan ta un grupo selektá di humanonan ku a wòrdu toká pa algu na dado momento den nan bidanan ku ta kousa ku nan tin un kòmplèks di ta salbadornan di e mundu aki. Sí. Rumannan, bo a mira ki kontraste ku e mensahe, e evangelio di Jerusalèm? Awor e nos a mira ku ta ken ta salba. Awel sí. Hesus ta salba. Hesus ta nos hustisia. E hendenan aki ta bisa ku ta nan ta bai salba. Anto esei e meneer aki ta bezig ta ta ekspresá. Laga mi. Tin hende ta kere nan. Sí, esei e ta bisando aki nan. Um, sí. That we, select group of human beings. Nan ta un grupo di hendenan selektá, spesial. Um, But politicians. Ok. Sí. Ana, hasi orashon pa mi. Segun ke bai laga mi kare. And when you stop and think about it, it's Tin pretty rason. that we, select group of human beings, because of whatever touched us at some point in our lives, are able to sit in a room and come together and uh, actually talk about saving the planet. I mean, it's so almost extraterrestrial to think about quote, saving the planet. If you said that to most people, most people they think you're just a crazy tree hugging lefty, liberal, you know, do-gooder or whatever. And, and there's no relationship. But really, that's where we are. Ate, bo a tende ki nan di? Nan ta un grupo di humanonan selektá na dado momento den nan bida, anto nan tin manera e don di salba e mundu, un don extraterrestrial. Ke men di un don extraterrestrial, extra um, terrestre, ku no ta dje mundu aki, pero di shelu tambe nos sa ke no ta, pasobra ta kuadra ke bèrdat ka sali pa Jerusalèm, ku nos a studia awor ei. Bo komprendé? E ta di e spiritunan mal. Pero sorry. Sí. Últimamente, ta kos di extraterrestre so ta sali riba internet. Korekto, korekto. Últimamente ku extraterrestre, bo ta kere Dios por traha ku bende mamusa. Ah, no. Ah, sí, hopi era. Ok, bon, nos ta sigui un tiki mas. Wak nan Nueva Orden Mundial. Politicians need to understand. And sometimes we are faced with this kind of challenges. It is better to take today decisions Aha, skucha. that will eventually be not popular, but it will be essential to be able to shape the public opinion itself. Ok. But politicians need Loke e homber aki ta bisa ta politiconan, bosnan mester sa ku kaminda e mundu aki a yega awor, bosnan mester ta kapas pa forma e opinion di bosnan pueblo. Kebea un ta manera awor ei Dios ta apelá na e boluntat liber di nos. E lidernan tin ku hasié den un forma di kòntròl, den outoridat. Forma e opinion manera bosnan ke, manera nos ta manda bosnan hasié. Kontrali di e bèrdat ku a sali for di Jerusalèm. Rumannan, nos a mira ki makabro, anto e meneer ta sinti ku su barigonchi normal ta bisa e kos ei. Hè? Nos ta, sí, tof tof. Esaki ta un otro. Things in a society is the flow of information and getting truth to the right people and avoiding people getting polarized or by the way, it's not just disinformation, it's also uh, polarizing information. We're already seeing some of that happening. Ok, esaki ta bisa ku World Economic Forum ta para pa e kos di mas importante den komunidat ku ta e fluho di informashon i komunikashon. Um, nan ta determiná kiko ta bèrdat, anto nan ta determiná ken ta e hendenan ku tin mag di sa e bèrdat ei. Dikon? Pasobra nan ke evitá polarisashon. Ke men nan ke stroba hende di pensa pa nan mes i bisa, no, ami ta ki banda. Ta lende e kos ei no ta bèrdat, bo ta wòrdu engañá. Esaki no ta e bèrdat ta sali for Jerusalèm. Anto esei, esei nan, einan mi ta bai yega. Polarisashon ta nifiká krea dos polo. Un pa bou, un pa riba. Pero nan no por kita e kos ei, pasobra esnan ku tin e bèrdat ku a sali for di Jerusalèm lo ta un grupo chikitu, pero semper nan lo para na lado di Dios. Ke nos tin ku polarisá. Un ta kuestion di polarisá. Nos tin ku para na e polo di Hesus. Nos no por bai para aya banda huntu ku nan. Pero nan grupo lo ta mas grandi ku nos semper, si mi ruman. Ok, bèrdat el a bis'é. Djis aki bo ta bai tendé. Bèrdat, mi ruman. Ruman Sotis, mi por a bisa algu? Kon por laga, mi ruman? Mi kier a djis kompartí dor ku ruman Sotis a bisa woi ku nan grupo ta mas grandi ku nos. Mi kier a djis kompartí ku pa bista di hende, segun nan, nan ta mas ku nos, pero spiritualmente, manera e buki di, segun mi, mi ta kòrda kua teksto awor ki ta bisa, Esunnan ku ta ku nos ta mas ku esunnan ku ta ku nan, pasobra Dios lo ta na nos lado huntu ku su angelnan. Gloria na Dios, mi ruman. A falta di konosementu. Dios su pueblo ta perece. Pa falta di konosementu di Dios, en berdad, hermana, tremendo. Kiko e ruman, e ruman, ruman homber a bisa den um, grupo hoy, pero e no a sona duro of duidelijk. Ki banda. No, no, ta hermana Melushka. Hermana, repeti. Prome que sei ruman homber a bisa un cos segun mi un brother. Wing, brother Wing. P'esei mi ta bisa e rumannan ku ora ku no ta nos aki so ta partisipá, e rumannan riba Zoom tambe bin papia pa nan skucha. Nan ke tende ki brother Wing a bisa. Sí, hala seka ruman Wing. Klaus Schwab di World Economic Forum a bisa bon kla ku ta nos ta forma e futuro, e futuro di e mundu aki. Nos, ku ta Klaus Schwab, a bisa. Ke men nan, si. E a bisa, si. Ku ta nos. Ke men Klaus Schwab ta papia e. Korekto. E ta papia. E. E ku su aliado. Aliadonan den World Economic Forum a bisa ta nos. Ke men World Economic Forum ta bai forma e futuro E di mundo. futuro. Ah, ja. Esei ta mas peligroso. Hopi peligroso. Unda Dios a forma e futuro? Unda Dios a krea e mundu? Ta forma sa pa futuro. I'm Okay. really delighted to see this room full because it means that, you know, COVID uh, fatigue has not fully set in and that people are still interested and eager and um, committed to appreciating that this pandemic is not over. Far from it, actually. We have to avoid prematurely talking about this pandemic being over. This, this pandemic is far from over. Tende un kos ku e señora aki ta bisa. E ta kontentu di mira hendenan aki den ku apesar ku e pandemia no a pasa ainda, pero e hendenan aki ta konsiente ku e pandemia aki ta leu for di a pasa. Pero apesar di esei nan a presta pa nan por ta einan pa nan skucha. E ta bisa, um, uh, sí, um, e tambe ta di World Economic Forum, e ta deklará ku e pandemia ta leu for di a pasa i e ta bisa e oudiensia ku nan ta kontentu di mira hendenan ku ta committed, ke men ku ta um, um, huntu, ku den, den kompromiso, sí, pa apresiá ku e pandemia no a pasa. Ke men nan ta bezig ta modelá nos mentenan, rumannan. E pandemia no a pasa. E pandemia no a pasa. Ke men kinan ke hinka den hende? Miedu. Pániko. Ketu bai. So, ta nan mes a bisa tambe. Brother Wing, bin aserka. E ta bisa, nan mes a bisa ku den aña 2023 pandemia lo kaba. Sí, sí, nan mes a bisa bèrdat. Ke men di nan tin dos kara. Yes. Sigur, sigur. Asina mes, mi ruman. Asina mes. Asina mes, mi ruman. I'm really delighted to see this. Ok, Eri, nos ta bai. Tiki mas? We have to take care of the rules on the international level and really respect that and not change it in a time when there are countries that Escucha bo. choose the way not to respect them. And Russia choose that way. So we have countries that are respecting the rules and we have countries that are respecting their national interests going beyond the rules. And that is what is happening and we have to take into consideration the world order. Atende? Nos tin ku tuma na konsiderashon e world order. Ke men eigenlijk hendenan ta drentando den un fasismo ku ta mas ku komunismo, kaminda e gobièrnu ta dikta riba su esklavonan. No ta wega ruman, el a bisa um, World Economic Forum ta deklará ku paisnan mester respetá, respetá E leinan global, e reglanan global i nan ta bisa ku tin paisnan ku ta respetando nan reglanan nashonal di nan pais òf nan interesnan ku ta pasa over e reglanan. Ke men si nos akinan ta bisa por ehèmpel nos no ke CBDC, nos no ke tuma e e veneno etcetera, nos ta bezig ta kibra e reglanan. Nos mester bai segun e reglanan ku nan ta dikta. Esei ta loke ta biniendo. Rumannan ta sinti e diferensia, ta p'esei mi kier a bai den Beibel awor ei. Ta p'esei nos a bai den Beibel bai studia e kos den su profundidat pa nos por kompar'é ku loke e hendenan aki ta hasi. Anto pa nos por bai splika e otro hendenan kiko ta pasando, hermana Maruska. Ok? Paso tin no sa mes òf si nan sa, nan no sa, anto si nan sa mes, nan ta haña ku e kos ta normal. A lot of countries are forgetting. The pandemic is still ongoing, still as we said, a lot of people are dying every day, but a lot of governments have moved to other things. And that's a problem because we need investments in public health infrastructure and healthcare workers, in genomic surveillance. There's so many pieces that need to happen. I mean, industry can do so, so much, but we need the governments to really keep at it because we all know there's going to be other outbreaks, there's going to be, God forbid, another pandemic, and we need to be much better prepared that time. Very excited now that we are building a factory in Canada. We already broke ground in the fall. We're building a factory in Australia. We are going to start a factory this quarter in the UK, and we're also going to start building a factory in Kenya. Ok, Kenia, Canada, UK. El a menshoná diferente paisnan kaminda Moderna ta bai lanta fábrikanan. Awor dikon nan ta bai lanta fábrikanan? Pasobra eigenlijk nan mester un sistema di data pa nan haña sa ken a vakuná, ken no a vakuná. Esei e manera ki ta bisando den e forum. Pasobra ta muy bien posibel ku mester pasa e multiple shotnan di vaksina, di e veneno. Mester pasa shotnan multiple. Si bo no a tuma un ku dos, ku booster un, ku booster twee, bo tin ku pasa nan tur. Anto pa e motibu ei nan ta pa e motibu ei nan ta establesiendo nan fabrikanan rònt mundu. Siman pasá nos a bisa e kos ei tòg? Ruman Winter tine nan ke basha ekonomia abou, nan ke mata hende, anto nan ke nan ke tin kontrol. Ok? Si bo no muri, bo ta sufri, bo por come, bo tin hamber, saca bo for di comunidad. Rumana ta e kona ki ta bin pasa. Y final, juist hermana, final e ley dominical. Ok? Um, anto paso e ta bisa the pandem the pandemic is still ongoing. And we will know there will be other outbreaks and pandemics. Ke men ta bai tin mas. Bosnan sa bon bon ku ta bai tin mas. Dikon bosnan sa asina bon ku ta bai tin mas? Okay. You need to know who's been vaccinated and who hasn't been. Some of the vaccines that will come on down the line will be multiple, will be multiple shots. So you've got to have, for, for reasons to do with the healthcare more generally, but certainly for a pandemic or for, for, for vaccines, you've got to have a proper digital infrastructure. And many countries don't have that, but that most countries. Met, e ta bisando ki nan ku bo mester tin un um, struktura digital. Um, esaki ta e um, anterior prome minister di United Kingdom, e yama Tony Blair. E ta yama pa un database pa monitor ken a wordu venená of ken um, no. Pa esei ta den caso di un futuro um, pandemic. Pero otro siman nos tin un tema, no? Cayon, cayon. Caminda bo ta bay mira cu e cos no tin nada di haber cu pandemia. E cos tin di haber cu control. E nueva orden mundial. Okay. The most striking finding that we found is 83% of cyber leaders and 86% of business leaders believe that the geopolitical instability makes a catastrophic cyber event likely in the next two years. Okay. This far exceeds anything that we've seen in previous surveys. Bo ta tende kon hendenan aki ta spanta hende? Wak, nan ta bisa ku nos ta spanta hende, pero ta nan ke spanta bo, anto nan no ta duna bo ni solushon, pasobra nan ta bisando ku e instabilidat den mundu ta pone ku ta bai tin un cyber attack katastrófiko. Um, i e muy probablemente Likely in the next 2 years. E ta bai tuma lugá. Aha, e ta bisa muy probablemente ke men nan por mira e kosnan asina bon adelantá. Sigurá. No. No, nan ta pue bo di sorpresa. Mira, Dora, mata o viene tambe, pasobra tur cuando bo traga corriente, ora corriente bai, que ya me queda. Korekto, mi ruman, korekto, mi ruman. Se vengo voy para que con todo electrónico, que si tú lo electrónico. Ok, ke men Con fue electrónico bien nada, ke men awor mi kasá tin un taxi ku ta traha ku computer, sin chauffeur. Ta ken ta bai drenta den dje? Ora E ta traha zuiver, bo gust'é? No, traha zuiver, teknologia ta avansá. Pero ora corriente bai, bo tu da pa bosai. Abris? Kua corriente bai? Corriente me bai. Sharon ta kere den siensia, Sharon ta kere den siensia. Solar ta traha. Siensia mi mes. Ata luz telefon. Ok, rumannan, laga nos, laga nos. Ora cyber attack, no, no, obviamente por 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 no telefon, la tu pota kaya fo. WhatsApp, Ku tur e app nan. Ok, rumannan. Nos ta seki kaba, nos ta seki kaba. Nos ta seki kaba. Awor nos ta bai tende Klaus Schwab bisa loke Brother Wing a bisa awor, eh. Klaus Schwab, World Economic Forum. E tambe ta bezig ta warn. Ke men e ta bezig ta atvertí. Insufficient attention to the frightening scenario of a comprehensive cyber attack, which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our society as a whole. Ke men di power supply, ke men koriente, transporte, hospital, tur loke ta traha ku sistema digital. Nan ta bai tin control riba dje. Anto bon pa rumannan sa pa colmo brother Sandry a manda pa mi un stuk di den korant kaminda nos minister Cooper tambe a asocia ku e Organisashon Mundial di Cyber Electronic Digital bla bla bla. Tambe Kòrsou tambe ta den. Sí, Kòrsou tambe ta den. Esei tambe. Ok. Ke men di, e maner aki ta bisa ku e kos aki lo ta catastrophic. No e mester bisa. Normalizing LGBT. Anto e final di e kos ta ku el a bisa ku el a bisa ku e asuntu di pandemia lo ta nada kompará ku e kos ku ta bini aki. Rumannan, Be seen in this respect as a small disturbance in comparison to what? To a major cyber attack. Pa tende ke e cyber attack ta muchu mas grandi, muchu mas pió ku loke nos a mira durante di e pandemia. Normalizing LGBTQ folks, including us in all stories. So that's the other piece that I think is really important. And we've worked really closely with Hollywood on this. We are all, we are all connected in the LGBTQ community. Sí, e señora ku ta representante di LGBTQ+. Ke men nan ta eens tambe ku e asuntu di hende grandi ku ta mishi ku mucha, kon nan ta yam'é? Pedofiel. Pedofiel. Anto, e ta bisa ku eigenlijk homoseksualidat mester bira algu normal. Anto nan tin afspraaknan ku Hollywood, ku tur medianan pa nan por involukrá nan den tur kos. Skolnan tambe. Pa, pa tur hende por mira, realisá, hasi e kos aki gewoon numa, pasobra ta esaki ta bai pasa. Awor, nos ta tin tambe, ya, awe mi haña Steven, pero den e video, den e programa di otro siman nos ta bai tin Pastor Bor, ku ta bisa ku eigenlijk e iglesia tambe ta bezig ta push e agenda ei. Años kaba, nan ta bezig ta pusha e agenda ei. Ya, nan ta pusha e agenda pasobra mi ta bai papia den e direkshon ei awor aki, pero nan ta den sierto tipo di aliansanan ku Roma. P'esei el a bisa awor ei, bo mester keda den e evangelio di Jerusalèm. Bo no mester tin un pia den Jerusalèm, un pia den Roma. Pasobra wak ki Roma ta hasi aki. Anto abo tambe tin ku pusha e agenda, bo no por papia kontra. Nos tin Site Flores di Iglesia Pentecostal, pecha af p'e manera. Nan ta warda Sabat. Pero kon e por bai warda Sabat si ora e ta saka su garganta pa e protestá kontra di e asuntu di LGBT aki ku ta bezig ta kue plasa? No? Anto nos mes ta keda ketu. Anto brother Ricardo a bisa bo ta kulpabel di e kos ku bo no a bisa, ku bo mester a bisa tambe. Rumannan ta komprendé si unda nos ta yega? Hopi ferfelu. Dus e juffrouw aki, e juffrouw aki ta e kwe e ta bai p'e. So we would help you find the right people on the ground to advise you in that culture. It's really important that you're acting within the culture that you're in and you're speaking within the culture that you are. But um, and I think it's what you mentioned about getting ahead of it instead of coming behind it um, and understanding the cultural landscape and playing out from a PR standpoint what's going to could happen or not happen. Um, but you have to do it. Um, Rumannan sa fo'i kuantu aña pasá Kòrsou a wòrdu deklará a gay friendly island? E ta skibí den Koran. Kòrsou a wòrdu denominá komo un LGBTQ plus friendly island. Ke men ku nos ta habrí pa nan bin. Ku nos ta habrí pa nan bin, brother. Fe ki dia nos papelnan di gobièrnu tin e bandera ei subi riba dje? Ferfelu. E kolornan di e bandera ta riba e papelnan di gobièrnu. El a bai awor. E tabata e tin un tempu kaba. Ok. Ke men ta kosnan ku nos tin ku paga tinu riba dje. Mi no ta kuerda di tempu nan pone ku. Segun mi. Ok, rumannan, nan ta skucha bo, nan ta skucha bo, si nan ta skucha bo, nan ta skucha bo. Title of this session, Are we ready for a new world order? Kuantu di nos ta bisa awe mainta, awe nochi, Ami no ke keda kana un pia aden Jerusalèm, un pia den Roma. Mi ke ta kompletu den Jerusalèm. Pasobra e kos aki no ta nada pa mi. Amèn. Gloria na Dios. Kuantu di nos a komprondé e estudio aki? Kuantu di nos a komprondé? Hermana no a komprondé bobo. Ora nos por bai na splika hermane pida pida. Hermana Alicia? Tin mas hende ku ta bisa ami no a komprondé. Mi no sa mes di kiko bo sa papia. Tin hende asina? Kuantu ta bisa ami ke haña mas splikashon? Sí, mas splikashon. Mas dip. Mas dip, mas splikashon. Ok. Mas ankrá riba Hesus. E plan di Dios ta sigui. Enemigo ta hasi su intento, pero e plan di Dios no ta prevalesé. Nos tin wak vigilá, pero nos mester wòrdu purifiká, santifiká. Amen. Amen. Ta p'esei nos a kuminsá aya riba ya na hustifikashon ku santifikashon, pa medio di e órden, e poder di Spiritu Santu. Anto kaba nos a baha bien abou na e profesianan. No, mi wak. Nos ta keda ketu of bichi con nan LGBT, adulterio que sei nan, el a papia awe. Ok. Pero bo va a escuché. Awor e Spiritu mes ta guia nos den mesun direccion. Ruman wi hala bin cerca. Nos ta bai tuma nos ultimo comentario pa nos. Um, Lo, lo ke entonces ki estudio completo ku nos a studia aki ta un kos kòrtiku, fásil pa komprendé. Kiko Dios ke pa nos hasi? Biba evangelio. Nos mester kere, obedesé i hasi loke el a bisa nos. Pasobra Hesus a bisa, Sea perfekto, manera mi Tata ku ta na shelu ta perfekto. Ke men di no tin diskushon. Praktiká. Hasi orashon. Nos a komprendé? Danki mi ruman. Tre, um, ta konektá ku Hesus diariamente konstant. Konfesá. Anto, no, den loke e detaye bo tin ku konfesá pasobra nos ta den huisio pre-advent. Ami tin ku muri pa Kristu biba. Bo tin ku ta perfekto. Kòrda riba e palabra ki si bo mira ku e mi ta perfekto, bai. Pasobra e ser e seru di Sion lo wòrdu halsá. Punto. Pa bo bibamentu di evangelio. Korekto. Sigur, sigur, mi rumannan. Um, sí, pastor Jesús a bisa tambe, si su simia, si su spiritu ta permanece den nos, nos no ta haci pica. Evangelio e ta asina raro, pero ta e mensahe di tres angel, ta un mensahe di justificacion pa fe. Amen. E ami ta morto. E ami ta morto. Cristo ta biba. Nos tin inclinacionnan pa spica, pero no por ta peca. No. Ora bo yega asina leu. Tentacionnan por bini, Sí. pero pa medio di e poder di Spiritu Santo cu nos ta scoge boluntariamente pa obedece, nos ta permanece. Permanece ta nifica keda den Jerusalem, keda den Jesus, keda den Evangelio, keda den e Spiritu Santo. Anto nos lo no haci pica. Anto si te na ora mes mi yu chikitu nan, si boso haci pica, boso tin un abogado den shelu. Ok, ke men nos por pidi Dios pordona nos pa nos por sigui padilanti, ruman. Anto, papia numa, mi ruman. Hopi bia, no? Bo ta bisa, no, Dios no ta pordona mi. Anto bo ta keda ku e e gevoel dat ta pordona, anto ora bo keda sin lei, bo no ta pidi pordon, bo mester sigui pidi pordon bai, sigui pidi pordon bai. Satanas, korekto mi ruman, asina es. Desanima bo, kibra bo. Kibra bo, si. Pero lanta pa medio di fe, bai seka bo Hesus, manera yu prodigo. Bai seka bo Hesus. Amen. Amen. Ok. Ok, ke men e persona na ma mira hermana Joy, ma mira hermana Irene, anto ma mira e hermana aki ta nan tres. A bisa ku nan tin kosnan ku nan kier komprende mas mihó. Anto eri nos nos ei tin ku bai huntu pa nos kibr'é chikí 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 pa nan por komprendé. Ta bon mi rumannan? Ok. Hermana, un pregunta. Kiko hermana ta bisa ku si ta kere tin hopi ruman ku ta aseptá e palabra den bibele, pero nan tin un lucha ku nan yunan ku nan rumannan, ku kasá, ku tur, pa kere lokual ku nos ta. Rumannan, nos a tende e pregunta di e hermana aki. Pero si Dios a kuminsá e obra, e mester kab'é. Sí. Anto, anto, anto no esei so, anto no esei so, um, e speransa aki tambe hermana tin den Joel 2:28. Ta un tekst ku nos a menshoná for di kuminsamentu. Sí. Um, warda mi, nos ta kue e tekst, anto despues nos ta abri ele pa e speransa por bini, hè? Um, Joel 2:28. E ta bisa asina aki, I lo sosodé despues di esaki, ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan, hermana, i yu muhénan lo profetisá. Boso ansianonan lo soña soñonan, i boso hóbennan lo mira vishonnan. I tambe riba e sirbidónan, esunnan ku a wòrdu menshoná einan, e ta bisa ku nan ta sirbidó, pero nan ta bisa nos yunan, esnan ku nos a resa semper p'e, esnan ku nos a roga semper p'e, e Spiritu Santu ta bai dil ku nan. Kere esei pa medio di fe, hermana, ku kaminda bo palabranan no yega, Dios ta yega den nan kurason. Amen. 46 dies. Anto na 29 e ta bisa tambe riba e sirbidónan hòmber i muhé, lo mi basha mi spiritu den e dianan ei. Ke men Señor ta primintí bo tambe, si bo keda fiel ku dos pia den Jerusalèm, e lo drama su spiritu santu riba bo i duna bo e don pa bo por evangelisá nan den poder di e Spiritu Santu. Ke men no desanimá, no desanimá, mi ruman. Ata e promesa aki, Joel 2, 28 i 29. Sí, i a Malakias tambe ta bisa algu. Malakias. Malaquías 4. Bo buska rustig, Ren. 4. Si. E ta, Nos e mester ta maraviyoso. sigui, mi ruman. Alsjeblieft, mi ruman? Nos mester sera sera sabe sigui, pero e angel pasa nos ta den. Gloria na Dios. Danki, Sheila. Laga nos tin palabra di orashon. Pa nos sera sabat i nos terminá tambe. Te kere nos a duna hopi oportunidat pa remate e pregunta, dus nos ta sera. Nos amigunan di riba Zoom tambe, Dios bendishoná bosnan grandemente, mi rumannan stimá. Ok. Ala bin para kinan pa nan skuch'é. E teksto ku ta bisa di yunan, rumannan òf asina, e ta bisa asina aki den Malakias 4, 5 ku 6. Malakias 4, 5 ku 6. Ke ta bisa mi ruman? Mira, mi ta, mi ta bai manda profeta Elias Ok. serka boso promé ku e benida di e, di e dia grandi, teribel di Señor. Ok. I e lo restorá kurason di e tatanan Amen. pa e yunan i e kurason di e yunan pa e tatanan. Amen. Pa mi, pa mi no bin, pa mi no bin i afligí e tera ku maldishon. Amen. Hopi bon. Tremendo. Tremendo tekst. Nami note. Nami note tekst. Malakia, Malakia 4, 5 i 6. Malakias 3? 4. 5 i 6. Hopi bon. Tremendo. Danki, ruman Reni. Bonita speransa. Nos ta resa pa terminá? Dios Un bia mas, Malakias. 4, 5 i 6. Hopi dushi estudio. Ama siña hopi. Señor Dios, mi ta alabá bo i mi ta glorifiká bo nòmber awe nochi, pasobra bo a kompañá nos i bo tabata ku nos. Danki pa un siman nobo, o Señor, i no laga bo angel pasa nos forbei, sino ungi nos ku e bendishon di Altísimo pa nos por tin un siman skondí den bo, Señor, i abo reinando i glorifikando abo su presencia den nos, pa nos por biba e evangelio, manera nos ruman Wing a bisa, i no solamente prediké, pero bib'é. Den nomber di Jesus, amen. Bon siman. Amen. Bon siman. Keda den kompania di Cristo. Bon siman. Gloria na Dios, mi rumannan. Danki p'e studio, danki p'e tempu. Danki pa bosnan a keda huntu ku nos te final, Wennynan. Amen. Danki na Jesus. Bless you, sister. Bosnan por a disfruta di e tema? Sigur, sigur. Claro. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Ok. Amen, amen. Danki pa les. Feliz anochi. Masha ora me bisa na unda mi Mike a keda. Glenda, Mai, mi dushi, Glenda, mi amor, mi corazón. Ai, ai, ai. Sí, no bai, no bai ainda. Sí, Ok, feliz anochi, bon Rumannan siman. dushi, Ayo. bendishon. Ruman Sandri, Shisa, Wenny, Glenda, Sheila. Stima bosonan. Amen, igual. Anto mi amigo Michael tambe, m'a mira un rati. Ruman Sandri, beterschap. Poder di Dios, nos ta ahí, nos ta ahí, biu, biu. Dios duna bo un pronto recuperacion, mi ruman. Amen, amen. Anto danki ku maske ku bo no por a bin, pero tòg bo tabata huntu ku nos. Asina mes. Ta gripe, men, ta gripe, gripe ruman tin? Sí, ta malu. E, e, no, ta tu. Awe Romy rumannan. Hueso Chao. nan lanta due, due, Happy, due, happy, hueso lanta happy due na week, eh? pero. Que ta mehora, que men da hueso nan, hueso nan den.